Pu Kep, go. Tuzan dawtmi u le nau hna, nu le pa hna, Rungtlang au thawng in nan kut kan rak in tlaih ṭhan hna. Kum 2025 lunglawm tein a kan phaktertu, lam a kan hruaitu kan biakmi Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan ah dawtmi u le nau hna, nu le pa hna, Rungtlang au thawng in kan rak in sawm ṭhan hna. Sial rak kan tuahpiak u. Cun ṭha tein caan pek tein a zoh zong rak kan zoh u tiah hika hmun te hin kan vun in nawl hna. Rungtlang au thawng nih aa tinh pengmi zeidah si ti ahcun Halkha kan chim tawn lengmangmi Halkha kan ti tikah Halkha si lo Halkha peng Halkha CDF support nak Halkha CDF ṭanpinak ah kan hmanmi Rungtlang au thawng si. Cu he pehtlai in Hakha peng Hakha i ummi minung vialte tukum kum 2025 cu Lai Lairam khuapi bik Halkha cu zeikhom paoh sisehlaw tuning te ruahnak le umkal ning a si ahhin cun Hakha khuapi cu tukum chung cu dohnak a chuak ko lai. Cucaah cun kan herh bikmi cu nihin ni tuzan caan zongah mipi tha le zaang le ngeih le chiah chaw le va he rak kan ṭanpi u law heh tiah kan i zuam lai i kanmah kut ah Pathian nih a kan phakter ko lai ti zong kha hika hmun hin vun chim ka duhmi si. Hakha peng Hakha a ummi kan zapi tein hmunkhat ah kan ṭan a si ahcun Halkha hi cu kanmah ta a cang ko lai. Pathian nih a kan umpi lai. Heh tiah kan chawva, kan lungthin, kan hmuar le kan ka kan ngeihmi dihlak in kan ṭan si ahcun Pathian nih a kan pek hrimhrim lai ti kha tuzan caan zongah Rungtlang au thawng in vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah kan team a ṭhumi ka hin kan u a kan ṭhutpimi nan cungah tampi kan i lawm. Tuzan caan i kan tuah kan sermi hi miphun le ram ca Halkha CDF caah Pathian nih thaw kan chuahpiak seh tiah ka bia ka donghter. A si ahcun Pa Tluang sinah caan ka vun pek. Tiah kan i lawm. Tuzan tuzing zong donnak van chim cang bantukin hika hmun in kan rak chuak lang ṭhan. E, hika hmun kan chuah langhnak a ruang cu khuazei ah dah zeidah kan herh, zeidah kan tuah a herh ti kha hmun tampi ah tlang rak au cio bantukin pakhat le pakhat kan i palh lonak dingah Hakha kan laknak ding ahcun hika Hakha CDF Rungtlang tlang aunak nih hin online chungah aa umnak cu hi pakhat te kan ngeih caah hika hmun te ah hin khua kip ah zaanghlei na cawi leng ah a hlei in hika hmun ah zaanghlei rak cawinak ding lam a um ko ti kha mipi von theihter hna kan in duhnak ruang hna pakhatnak si. Pahnihnak ah khi biavaivuan kan ti lai cu biavaivuan bantuk kan theihmi kha clear khi biahmaanmi kan theih khawhnak ding ahcun Hakha kong ahcun hika hmun te hin thawng rak ngai law Hakha kong cu hika hmun a fiang tein na von theih ko lai ti kha von nolh ka duh. Phu khat le phu khat aa do ding kan si lo, phu khat le phu khat aa entai ding kan si lo, sinain zei caan dah a si, atu ha khoika caan dah a si ti tu kha kan thleidan thiam kha biapi tuk ti kha van chim ka duh. Sisehlaw, tuzan ah hika hmun ah special guest kan ngeihmi Global Hniarlawn President kan pu, kan u, kan pa, Pu Hlah Ṭhun nih a van kan telpi. Anih he nan van theihnak ding ahcun hlasak thiam King Lai e a pa kha si. Amah he miphun a daw, atu lio zong khua vawlei cung hniarlawn vialte kan pa bik, a kan hruaitu bik a vong si. A cungah kan i lawm. Caan aa manh lo tuk bu ah atu zong rian dang caan ngei buin hika hmun a miphun ca cu a biapi mi pe si ca tiah a vun kan tenh piak mi kha si. A cungah kan i lawm tik ti kha hmai thia van chim ka duh. Cun pahnihnak ah hika Christian zong nu nu te sinan Zeidang tuah le herh pang tampi la caan vun kan pek peng kan i lawm. Cun Lalpi pa he kan team ah fel taktak mi kan i bochan mi sia zaanghlei van cawi kan i lawm. Pu Kep zong nan conglawmhnak bia van chim ka duh ti kha van na ka duh. Bia hmaiṭhi ka bia ka van sau pah nak kha bia van share tau si ti ka duh ruang ah khan sia kan ram chung lei in nan rak ngaih tukmi a hla a ṭhutnak a ṭhut lonak sau tuk cangmi Salai Ngun San Awng a rak lut lai i cu nih cun bia ṭha ṭha tuzan a kan ruah lai caah khan a hram thawk in a dongh tiang na bia cu bia na tlolh lonak dingah rak share mi tampi nan theih khawhnak dingah van kan te pi law suingun chawva na ruahnak na zeizong vialte van kan te pi ti kha van na kan duh. Sisehlaw hmasa bik ah kan ket lei kan kal hlan ah khan hika hin Pu Lal pipa kha nangmah nih atu ah Hakha Hakha pi laknak ding ca 2025 biatak tein i timlam si ti kha Hakha CDF kan president zong nih khan media vaurawng zong a rak chim kanmah zong a chim cang e. Cu he pehtlai cun Hakha lak timh a simi he pehtlai in tlawmpal fianhnak ti mipi nih kan i fian khawhnak dingah zeitindah timhlamhnak si zeidah kan herh zei bantuk na rian kan ṭuan ding a si ti pawl khi nangmah nih update bantukin maw mipi theihternak le biaruahnak van kan ngei hmasa bik dingin upatnak he kan van sawm. Siseh, Patluang caan na vun ka pek i ka lawm. E, varuang zong khan tampi in vun chim pah cang ko cun kei he bia he a hal zong ka thiam lo, a chim zong ka thiam lo, a fawi nain cun nain kan i fian tawk, kan theih tawk pawl kha kan vun share hna lai. Fawi nain cun 2025 cu Hakha kan kai cang lai, Hakha kan la cang lai ti kha Lailei kan president te kan CS te te kan GS te nih biatak tein vei ah timhtuahnak nganpi an vun kan ngeih ca khan fund he tam khawh chung tam in kawl kan hau timi ti kha a pakhatnak bik cu si. A zei ruangah kawl kan hauh ti si ahcun Hakha lak ding a si tikah kanmah Hakha CDF thengtheng lawng zong a si te lai lo. Zuan hnawh dih cio CC zong in rak zuan hnawh dih cio si lai tikah inn ngeitu kan si lai. Inn ngeitu kan si lai tikah khawmpi pakhat bantuk khin kannih Laimi context ahcun biaknak hi kan i fian cem caah khawmpi pakhat kan don tikah khin inn ngeitu nih khua ngeitu nih eidin zong siseh cun a phunphun in khan zaanghlei cawi deuh le biatak tein zeitin timhlamhnak nganpi ṭhat khawh chung ṭha in khan rak i ngaih cia chung lengmang le rak i ngaih tawn kha a si. Cucaah cun kannih hi Laihlum kan si lai caah kanmah hi khualdongtu kan ti lai cu ti inn ngeitu kan si caah kanmah nih biatak tein timhtuahnak nganpi kan ngeih hau timi kha rak chimmi kha si bantuk in khan atu zongah 1.7 million US dollar te hi cu kan chuah hrimhrim a hau. A fawi nain April thla hlan hrimhrim ah hin kan chuah khawh hrimhrim a hau timi kha tuaktanmi a si. Cucu a khua khua tete zong in appointment tete zong vun lak thluahmah a si cang. Cun nikum zong ah Khrihfabu November thla tiang kha kan vun tlawn ciami tete zong kha rak rat hnawh ṭhan le tlawn rih lomi zong kha rak tlawn ding khan appointment tete zong kha tuah ding in khan timhtuahnak kha ngeih a si bantukin cu lawng si loin interest group timi hi i ser chih ko seh ti zong kha saduhthah cu si i interest group ti tikah khan Hakha theng zong si lo cun atu kan chimmi peng mu mi e peng theng zong si men lo Zokhua peng theng zong si men lo Thlantlang peng zong si ko lai Falam peng zong si ko lai khoika peng Matu peng zong si ko lai khoika paohpaoh kha zeingtila interest group timi kha ser in khan thongkhat cung thonghnih thongthum kha kha Hakha laknak ca dingah interest group timi zong kha a karlak zong khan vun i ser chih seh tiah lam hnih lam thum in vun ser i kan ngeihmi pawl mak kha saduhthah ngeihmi kha si zeimawzat kha cu atu kha vun kalpi cuahmah si atu ah kannih cu fundraising kan tuah ti zong hin EC through in EC hnatlakpi nain kalpi a si tawn caah EC nih a kan proof a hau rihmi tete cawlcanghnak ding tete zong kha um rih i Ma cu tete in cun atu kum hi April thla hlan hrim ah 1.7 millions bak kan chuahpi hau. Hakha lak kan duh ahcun timi kha biatak tein hacang i rial chih in kan ṭan a hau timi te kha timhtuahnak saduhthah le khuakhan zeiti lai kan atu tiang e te update bantukin le kan cawlcangh dingmi a thluamthlampi kha North America sport team i kan kalpi dingmi pawl kha makhat te kha a si timi te kha keimah ka theih tawn khan ka vun update ko i te e ka han tuzan he kan NA president zong a rak kan ṭhutpi kho e aa manh lo taktak nain tu he nizan zong he zinglei pat zeizah tiang ko tu kha kan ṭhu hna meeting kan nei e atu na vun kan ṭhutpi caah NA president zong kha lawmnak tampi kan ngei nang mani khan a karlak zong khan tunai ka vun chimmi kha zeimawzat cun na tanh manh rua ka ti e ni meeting kan ngeihmi te chung khan tlawmpal te kha ka vun zeitindah fundraising kan tuah lai timi te a channel kha tlawmpal ka vun chimmi kha vun si. Kan president zong nih vun chim chih pah ti lai e mah ka vun chim rual khan lawmhnak vun chim ta lo awk ṭha lo tu hi Khinglai pa Khinglai pa hi cu Khinglai vun ti khan e ti Khinglai ti a vun chim ah khan ka fapa cu a tli cu a tli cu kei he vai ah mi ka fapa si ti vai deuh mi cu mipi a ka hmang e keimah na aa dawh deuh tik hin a pa na aa dawh deuh ti thei hna seh ti bantuk phun khi si ko cu e makha a ka ti ṭheo lai ti kha a phang e a tli e atu hi Khinglai pa hlasak thiam takmi a fawinak chim ahcun Lai lei a ka ti cu khi a sining tein cun mi sawsawh nih chawnh khawh ding phun khi si lo security lak piak i chawnh ding phun ding khi si hnga nain kan Lai hlasa minthang a pa zong nih tuhin global Hniarlawn ION na vun kan ṭhut piak ca khan na cungah kan i lawm timi te kha a hmailei zongah caan ṭha tete zong kha na vun kan zoh piak pah tawn te la timi te kha a lawmhnak zong kha vun chim ta duak pah ka duh i share hi vun tuah hna sih cun tangka he biatak tein 1.7 million bak cu usiang April thla hlan cu kan chuahpi bak cu a hau ti kha si ko ca khan te kan ṭan ti bak hau tlang au nak zong rak thawh chiu pumpak zong rak thawh ti khan share zong vun tuah u atu i a herhmi zeitluk in dah kan ṭhawn a herh i zeitluk in dah thazaang kan ngeih hau timi ti kha vun chim chin thluahmah sang lai. Cucaah cun stay tuned ti Mirang holh kan i hlan ahcun makha share zong kha vun i tuah cio law kan thawngpang hi biatak tein i thanh hna seh kan zapi tein thei dih hna seh timi te kha vun chim tak duh a sau pah deuh rua ka ti kawi tluang ma cu te cu keimah nih planning ti 2025 April thla hlan bak i kan cawlcangh a herhmi planning kha ka theih tawk i ka vun chim khawhmi si law a vei cun president zong kha hnu deuh ah na vun pek ṭhan ve te lai a vun chim khawhmi ka vun chim ve te lai ka lawm. Siseh kan i lawm. Kan guest kan special ke zong nih biachim awk an i lak lo lo nak ding ah khan hika hin kan president kha nangmah nih vun kan peh piak law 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 a bik in atu kan tlangtarpi kan kawl zeidah kan i tinh timi he a mipi sinah theihternak le sawmnak kha vun kan tuah law law lam ah khan special kan kan ke kan van sawmmi zong nih mah lei hoih khan biachim awk ah an i foih deuhnak ding caah khan nangmah upatnak he kan president kan vun in sawm. Siseh, Pu Tluang ka lawm, ka holh fiang ma? Siseh ka lawm, ka lawm tuk. A biachim caan vun ka pek ve. Tu zan hi cu hika in global hniarlawn in hika hin kan hruaitu bik a rak to caah khan ka vun ten hramhram ve mi si timi ti he vun chim ka duh. Tu zan ka rak ṭhut mi hi cu bia rak ngaih bik kha si. Nate caan na vun ka pek na vun ka pek caah khan tawi te tu kha ka vun chim lai te. Tuzaan zong a rungtlang au thawng rak kan ngaimi hna nan zapi cung kan lawm tuk timi ti kha vun chim ka duh. A lalpi pa zong kha tlawmpal rak chim cang i si online khan kan rak au i 2024 kha te ralte kum tiang kan rak i hmaithlak mi kha si sinatein CDF Hakha i CC he rian ṭuanṭi kan si tikah CC hruainak in ka dang dang ah Matupi Tidim le hei ti bantuk ka kip ah hei ti ko si te raltuknak vialte ah khan kan kal dih ve. Kuan kan rak zalmi hi ting khat dengmang si thong som ko le thong re rak si mipi sin ka rak langhter cia mi si kei cu mu online ka chim ko lai ma vialte kha kan hman dih ve cu i kan chim duhmi cu raltuk kha ka kip ah kal hau ca khan rungtlang lawng te tuk ding ti si selo cu kan rak ti kum lei zong kha kan rak kai kho diam ding dirhmun kan dir ve ko na te khan ka dang kan rak kal ca khan a mipi ne nan mipi sin kan rak chim lengmang mi kha tlamtling lo hei ti ko si te. Mah ca khan biahalnak tete zong a um pa i mah ti kha pakhatnak ah vun leh kan duh hna. Hi tukum i Pathian a kan dawt i 2025 kan phan ṭhan cang i nikum i kan lo hmabang ti kha kan pe ṭhan lai timi kha vun chim ko na la tawinak tein te. Aho paoh hi ral doh kan i thok ka tein 21 22 in ral kan doh tikah cu ho paoh nih tei kan duh cu ral doh ral doh ṭung i sung ho man kan duh mi si lo tei kan duh dih ma ca mipi zong tutan i rung Operation Crusade kan rat zong kha thla thum chung ah hin million pakhat deng mang mipi nih nan pek i CDF Hakha zawn nan ruan nan dawt timi kha fiang cun hi uknak ṭhalo tang i kan ram um ko hi ho man nan cat lo timi kha mah fianter ngai mi si. Tukum zong teima ko si timi te kha tawi te putlong vun chim ning law kan ralkap pawl zong an tha chin man thawng chin lengmang training an tha ral tuk experience nei bak i hmunhma te zong ah kalmi kan si. Hika putluang zong patlawng mi si amah zong hi hmunhma va phan mi si i mipi tampi cu ka ramleng nan phan kho lo i kalmi tete hi Hakha phan mi hi tam non tam lo putlawng te ko i Victoria camp hrawng te phan min tam ngai Hakha le len mi mi tlawm te si a phan cang mi nih an ka ti tawn lamang mi cu nan ralkap pawl kan ralkap pawl hi cun fel zumawk tlang an si ral te ding bak an si ko ti khan chim cio mi si tukum ah cun a hlei cen keimah cu ka chim ko lai Hakha peng vialte nih cun tukum te hi cu CDF Hakha ti hin phaisa bur diu ti kha cu ka duh mi si i kan ralkap pawl man cu kan chim mi si kun le zen a zat tawk in an kut chung kan peng hna khan cun teinak zong hi an hmuh piak lai kan lak pi ko lai timi te khan biacah zong si hika i kanmah hruaitu zong nih mah cu kan duh ve mi si kan i timh mi si timi tu kha vun chim ning law ral kan tei hau a tei kho diam hmanh kan dir ko kan hnu zarh zong kha tlawmpal te ka chim mi cu hi ral kan doh mi hi Russia ral si lo Taluk ral kan do lo Russia ral kan do lo kan mah khing khang nawn mi te khin si tei khawh ding te minung khin si ko ca khin mipi pawl nan tham ko se timi kha tawi te patlawng min chim ning law a ke he a ngai tu khan ka vun ngai ve lai ka vun i tan lai te ka lawm tu kan Christina he nang ma he a hlei che nan cung ka lawm timi te zong kha vun chim ka duh ka lawm. Siseh, tawi fiang ten kan hruaitu deuh biachim cu a mak ko a tawi tung fiang tung hin bia kha in kan chim piak khawh lengmang ah upatnak kan vun pek. Hmailei zong Pathian nih lam in hruai seh law kan tei hrimhrimnak tiang tiang zong in ruahnak ṭha thazaang ṭha van in nangmah thawng in vun hmu cio ko si ti kha vun thapek le van chim kan duh siseh tuzan ai ka hmun ah kan ṭhutpi mi ka van chim cang nan van share cuahmah a view vong kai cuahmah a hnu deuh zong tam deuh kha van kan chim te lai hika kan special guest Global Hniarlawn Organization kan president vawleicung ram vialte kan pres Hniarlawn kan president kha sia cu nih cun tuzan ah a caan mat lo lak te a vun kan teh ne a cungah kan i lawm tuk ti kha mas bik ah van nolh ka duh e hika hin tlang aunak i auh dan te kha zaangfah te ka van chim ta la pu kan i ti a taktak cun ka u ka ti a atu zan ahcun pu ka hman chung lai a ka nan ka ruah thiamnak ina kha kan van in na pu thun ka van ti lai a upatnak kan van auh mi kha sia tu zan ah hika hun ah na van kan telpi bantukin nangmah pumpak na family sining atu rian na tuan ning le a khoika khua dah a Laitlang zongah zei bantuk dah na si ti kha hniarlawn tiah an kan theih ko lai nain zei bantuk dah na dirhmun ti tete kha nangmah kong theihternak le siaherh bia van chim ding in upatnak he kan vun i sawm. Eh, siseh, ka aw fiang maw, ka aw thang maw? Thang thang. Ah, eh, tu bantukin Rungtlang Au Thawng nih bia ruah ding in nan van ka sawm ve caah ka lawm ti kha hoi hlan te van chim ka duh. Keimah pumpak ka dirhmun theihternak ding ah hin keimah ka hringtu ka pa hi Bualtak khuami si. A kan thihtak caah Rengkun a chuakmi ka si. Kei hi ka nu nih Hniarlawn ah kan tlunpi Hniarlawn ah a ṭhanglianmi kan si. Cucaah cun Hniarlawn ah kan umnak, kan ṭhanliannak si caah Hniarlawn tiah kai ti ko. E, Hniarlawn ah hin fa fathum nupi ka nei, fa fathum ka nei. Cucun Malaysia 2005 ah khan ka rak kal. Bawipa lamhruainak thawngin 2008 July thla ah khan American chungtling in kan phan. Cu khawh dih in cun atu kan umnak hi Illinois State Moline khua a si. Eh, Atu le si ah keimah khua le peng le tlang he pehtlai in ka rianṭuan cuahmah mi cu Global atu lio ah Global Hniarlawn hruai cuahmah liomi ka si ti kha theihternak a tawi khawhnak chung bik in khan ka van tuah i ka rianṭuannak kha ti ahcun pehtlai in nun pawcawmnak ah a sacannak ah ṭhaisin ah kum 14 chung ka ṭuan ve. Cu chungin khan Bawipa nih caan nunnak thar a vun ka thlen ve i small business kan van tuah ve in apartment hei ti bantuk hna pawl tete kha kan van cawh i tu hi cu bantuk in cun mi kha inn tete kan hei hlanh hna cu bantuk kan training hna pawl kha a herh a pangmi hit aircon zei paoh hmanh si a khan a rawkralmi tete pawl vialte kha keimah nih nemen dang la lo in khan zohkhenh in cu bantuk in cun kei hi ka rianṭuan ning le ṭhutdir ning a si ti te kha ka van chim khawh tawk siseh law cu vial. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Salai Ngun Sang kan ralkap zong a rak ṭhu zau lai. A van i tim cuahmah mipi pawl. Tuzan kan khuallian he a lian veve mi an si caah share van kan bawm u update tuah awk dingah Singun chawva van kan bawm cio u hika hmun ah Hakha laknak ca dingah zaanghlei cawinak dingah Zelle number 704 794 7628 kan hnulei ah a langmi kha si mi cheukhat nih a ruah awk an an theih tawn lo cah khan kan rak chim pah tawnnak kha si. Cu ahcun zeitik caan poah zei rak kuai khawh si tu zan kherkher ah si lo na i caan zeitik caan poah rak kua law na na thawhmi na min a tlau hrimhrim lai lo ti zong kha von nolh kan duh. Siseh kan i lawm kan u Pu Ṭuin kha kan von in hal colh ko lai ee. GHO Hniarlawn GHO Global Hniarlawn Organization Hniarlawn mi nih hin Hakha peng ca zong siseh miphun ca zong siseh law nan cawlcanghnak kha a um tuk lo ti kha mi hmurka zong um pah tawn. E cucu nan kan cawlcanghpinak um maw miphun ca hin Hakha Hakha peng ca hrimhrim ah hin a bikin nan cawlcang maw cawlcang lo maw ma cun atun atu 2025 ah hin tah cawlcanghnak hna nan i timhlamhmi um maw ti kha mipi zong mipi sinah fianternak le a kan khuami khuami sin zong sawmnak bantukin na van kan chim khawhnak lai upatnak he puthun kan van sawm. Okay, siseh. Si atu lio ah nuhrin covo chuh in Min Aung Hlaing nih hi bantuk in kan duh na lo in chak le thlang kinkip ah u le nau, nu le pa, fanu fapa hna zong a kan ṭhencheu i nuhrin covo a kan chuh i hi bantuk in tlaihhrem nun in kan cungah kan duh tak lomi thil a tlungmi thil he tiah pehtlai in hin Global Hniarlawn khuami nih kan um sawhsawh hrimhrim lo ti te kha hi hlan te ah theihternak kha von in tuah hna kan duh ka duh ko. Kannih he a luancia atu mah bantuk kan dothlennak chungah hin cun kum hnih thum tiawk te cu a va kal chung cu si ko i kum hmasa hmasa bik kum kha tingkhat le thong 70 kan rak thawh. E cu kan rak thawhmi belte kha kan pastor hna pawl an kan vaivunhmi chungah khan a rak i tel ve. Kha lio ah khan tingkhat le 50 hniarlawn eh, tingkhat le 70 hniarlawn nih thazaang kan rak chuah ve. Cun nikum ah khan tingkhat le 5000 thazaang kan rak chuah ve. Khawh in Cun kum khat hnu kum khat atu kum bantuk hoi hna ahhin cun CNA, CNF lei ca khan cun dollar thong 40 le thong thum fai cucu kan thawh khawh i cun Hakha CDF ca khan Australia phaisa in khan dollar thong 15 kha kan kuat khawh. Cuti bantukin kan rianṭuan cianak kan tuanbia a tawinak in kan von chim ahcun a si i atu 2025 ca zong ah hin cakuat zong kan sinah a phan cangmi hna kha a ran khawh chung in kan dothlennak caah hin cun daithlang in um awk a ṭha hrim lo ti kha kan hmuh ruah caah khan kan zoh i kalpi ding in khan kan ceih cang. Cucaah cun kanmah le dong le khap si khawh tawk tein Atu ha bantuk in kan tonmi thil harnak kan dothlennak kong he pehtlai in hin kan si khawh chung tein Hniarlawn khuami nih khua le ram dawtu hna zaanghlei cawitu hna nan cawl nan canghnak ah hin kan si khawh chung tein thazaang pek le nan hnu in dirkamh ding in hin timhlamhnak kan nei ko ti te kha von chim kan duh. Le mah bantuk ah zawn caan te ah hin kanmah khua lei in Cu bantuk kan lungput zawn caan tete zong ah kumkhat kumkhat a zor thliahmah bantuk tete zong in kan van um i khua he tampi kanmah khua lei in hruaitu kan si ahcun nanmah lei ka dangdang media dangdang in ram le miphun ca aumi ca zong si ah khin hmuh ning cawlcangh ning thazaang tete hi ka zoh tawn ah hin a zor deuh lei lengmang khi kan panh mi khi a lawh tikah khin a caan ahcun ka lung a ṭha lo tawn ngai. Hi kong hi tiah pehtlai in cun a donghnak lei ah khan keimah zong nih biachahnak te le ka lung um kha chimnak caan um si ahcun ka van chim nolh ṭhan te lai i. Cucaah cun hi kan dothlennak kong hi tiah pehtlai hin cun daithlang in um awk kan ṭha hrimhrim lo. Tuzaan caan ah a rak kan ngaimi Ka Lai miphun hawi vialte hna, nan khua cio in, nan peng cio, nan tlang cio in, nan si khawhnak tawk cio in a khua in tlang a au khawh lo hmanh a pumpak in biatak tein thazaang chuan zaanghlei rak cawi cio ko ti te kha ka von in sawm duh ko hna. Halkha caah hin kanmah Halkha myone ummi nih hin a hlei khun bak in zaanghlei kan cawi a hau. Cucaah cun kanmah Halkha caah kanmah Halkha nih kan tuah lo cun Kawlnu Kawlpa nih a tuah hrimhrim lai lo. Cucaah cun kan Halkha pi hi kanmah kut ah Kanmah nih kan zohfel khawhnak hnga ding caah cun nangmah hrimhrim nih na ruahnak, na lungthin, na ngaihchiah, na suingun, na chawva he tiah na dirkamh bak kha a hau. Cucaah cun nunnak pe in minung tampi kan mino kan ṭhalai vialte hna nih kan ram le kan miphun ca kan Halkhapi caah a herh si cun kan nunnak zong kan pek ko lai tiah an ti i minung tampi nih an mit an thlau minung tampi nih an kut an ke an pumruang chungah Bawipa tlamtling te a pekmi hna chungin tampi an thlau cang minung tampi nih nunnak zong an pek cang. Cucaah cun a hleikhun in ummi ramleng a ummi hawidawt u le nau Kala miphun hna na si khawh tawk te phaisa na kut rak samh ve. Atu te hin ram thumnak ah Bawipa nih lam in hruai hlah selaw Lairam ah khan um law nangmah pa hrimhrim zong nangmah nu hrimhrim zong na um kho lai lo i meithal tlaih in kan miphun kan ram ca na diar ve hrimhrim dingmi kha a fiang ko. Cu lakah kan Lai phungthluk ah cepa hmanh nih ka pasal hawi tilian tan zong ka tai tiang tal cun ka tan ve lai ta tiah a ti bang. Daiziar in um awk hi a ṭha bak lo hih. Cucaah cun zaangfahnak tein van in sawm hna ka van duhmi Tukum kan dothlennak ca zongah Halkha Myone chungin a khua in tlang au khomi le phaisa 80% tiangin a tho khomi hna chungin roca upat peknak roca pekmi hi kanmah Halkha peng chungah hin kan van zoh ta van zoh ta ding ka van in sawm hna i cu chungah cun Halkha khuhlun, Hniarlawn, Nabual, Tiphul, Farrawn, Bualtak, Bungtuah, Lunghau. Mah cu khuariat lawnglawng nih cun a khua min pu in hin tlang a au kho i phaisa funtomnak hi ai tuah kho. Pumpak in thazaang chuah leng ah hin a khua hrimhrim zong in kan ti khawh tawk zat hi biatak tein hin dir in cawlcang hna usih ti hi ka van in sawm ko hna. Nangmah dai tein ka um lai tiah na ti karah lai lei ah na kaltakmi na chuahsemnak na nu Lairam kha a ṭap ko dah kaw. Zan an ih tikah kan nu kan pa kan u kan nau le hna kan ni kan far le hna kha mitkuh thaw te le serem tein it kho loin zeitik ah dah Huan nih bom nih a kan tlak lai tiah thinphan dai loin an um i Lungrethei le chung sivang cikcek tein khua an sa. An duh rian zong an nun pawcawmnak ca zong ṭuan kho loin nuhrin covo chuh in an um lio caan ah zeitindah serem tein nang le kei kan um kan i timhmi hi na ruah khawh ko maw? Cucaah cun kan ram kan miphun caah a ra laimi atu 2025 chung hrimhrim ah a khua kip hrimhrim zong tein hin Biatak tein cawlcang hna usih. Cu lawng si lo pumpak zong in cawlcang rih hna usih. Ti kha ka van in sawm duh ko hna. A hleikhun in keimah nih hi bantukin na hmai ah ka chim tikah mipi hmai ah mipi mithmuh ah ka langh theng lo zongah ka khuami hna sinin keimah pumpak ka dirhmun hi va hal hna hmanh u. Hniarlawn in CDF ca kan tho lai an ti zongah kanmah ni e zong a si ah ka si khawh tawk tein a luan cia ka nunnak ah kei cu ka ngeih hawi dang bantukin tampi thawh awk ka ngeih lo zong ka ngeih chun tein kan khua kan ram kan miphun caah hin ka si khawh tawk tein phaisa thawh hi kai zuam ve. Cucaah cun keimah pumpak hrimhrim in ka nunnak in ka tuahsernak in ka chim ve bantuk tein tuzaan caan ah rak thei ngaitu le hmailei caan ah von ngaitu dingmi hna zong nih zaangfahnak tein nangmah nih kan khua kan ram kan miphun na dawt lo si cun ho nih dah a dawt lai? Nangmah keimah hi Bawipa nih kan khua kan ram kan miphun dawtu ding caah hin a kan ruat caan hin tuchun ni ah ram ṭha Bawipa nih lam a kan hruai i cu pinah kanmah kan ei kan paw kan dil kan ha lawng si loin kan nu kan pa kan u kan nau kan khua kan ram kan miphun caah na ruahnak he na lungthin he na thazaang na ngeihchiah na chawva he tiah biatak tein rak cawlcang ve cio dingin ka von in sawm hna tampi ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. A ṭha taktak seh. Kha bantuk ruahnak kha kan herh. A hnu deuh ah tlawmpal bia zong kan vun nolh te lai. Kanmah lei kan pu le zong kha challenge bantuk in ti zei rua tu nai a biachimmi a point zawn ah khan bia kan van in hal te hna lai. Tuzan cu bia nuam kan i ruah lai kan salai Lusat awk zong a rak lut cang, kan pu awk zong a rak lut cang ee, tlawmpal ah amah zong von lang lai. Siseh Christian kha nangmah he mino na si ve caah tuzan cu bia pakhat te ka van in hal ta ve lai. Mino hna sinah mino hna he min an min ha lang tuk lo. Khoika hmanh atu ah ka peng mino kan tam tuk. Malaysia zong an um ko, US zong an tam tuk, tam tuk leng luang kha ho hmanh an min a lang tuk lo. Thawhcawi an a lang mi kan pa le deuh lawng lawng rethei tu zong kan pa le deuh mui lawng a lang tikah hin he he mino hna sinah zeitindah sawm na duh ve hna? 2025 chung Hakha pi kan lak cang lai, lak kan i timh cang caah hin zeitindah cucu mino hna sinah biacah le sawm na duh ve hna vin kan chim ve dingin nangmah kan vun i sawm. Se atu bantuk in caan na vun ka pek i tluang ka lawm. Mino hna sinah biacah ding le sawm ding tiah vun ti tikah hin upa deuh atu na vun chim bantuk in a tam deuh in tangka lei in te financial lei in a rak chuahmi he innchungkhar khar in kan tuah i kan i tel ve ko tiah tin khan cun an rak tampi ko lai nan tening khan atu bantuk in ramthumnak mino kanmah bantuk mino phan cangmi nih hin zeitluk in dah Laitlang a rak um selaw atinai makai hin global hnerlawn kan president nih a chim bantuk in khan Laitlang hin atu hin kan nih hi rak um selaw zeitluk in dah kan tem kan tuar lai maw? Mah di in cun atu i makai mino pawl sianginn a kaimi pawl zong nih kan naule zong nih Laitlang a um u law atu ah hin Laitlang hei um u selaw hriamnam tlai in sianginn a kai liomi an si zongah mah di in cun rian a ṭuan liomi an si zongah atu lio an life hi an ngei bak le lo tiah timi kha cu atu ka vun chim hnu zong in ka chim hlan zong in an ruahnak zong khan a phak ciomi cun mino te zong kanmah nak mifim fim tam tuk man in khan an theih dih ciomi a si ko i makai ramthumnak i kan um hna tikah hin a si khawh chung in kan ram dothlennak caah hin cun nazi pakhat te kan ni hlawh ma nikhat kan ni hlawh ma zarh khat ah voi khat la kha tho mi kan si ahcun zarh khat kan tho mi chungah nikhat ca ni hlawh ma silo ni hnih ca ni hlawh kan mah le kan ti khawh tawk cio te he chuah ko hna u si kan ram ah thlen ah hin cun Laitlang kan tlun zong ah aw ramthlen kan ram ral a rak tlun lio i kha bantuk dirhmun kan dir lio ah khan kan ram ṭhanchonak ca donthlennak ca khan kei zong ka rak i tel ve ko tiah ti kan ram kan tlun ṭhan tik ai kan ram vawlei kan lamh tikah hin Laitlang vawlei kan lamh tikah hin kan lungthin um dan te hi aa dang aa dang deuh hrimhrim ko lai tiah timi hi mino sin ah vun chim ka duh ma tiin cun uh, atu Laitlang ah dir Laitlang dirhmun le hika mino kan dirhmun vun tahchunh Laitlang i mino pawl nih hin uh, kanmah kum thi a simi zong nih mah dah in cun atu kanmah nak in mino deuh zong nih maka ram thumnak mino le Laitlang lei mino pawl kan vun i tahchunh tikah hin te kan atu keimah dirhmun in ka tahchunh si cun Laitlang i keimah he sianginn a kai ti bakmi minung pawl nih he khin kan vun i hmuh ṭhan mah bantuk in mui lang in kan i chawnh ah hin a fawinak chim cun ngakchia tuk hmuh in an ka hmuh. Maka kha zei nih dah a kan ngaih ti si si ahcun kan umnak ram nih a kan ngaih. Kan umnak ram nih a kan ngaih tikah tu lio ah hi bantuk in harsa tuk in lungrethei tuk in mah ral lakah hin an ṭhut dir tikah khan lungretheihnak nih a den tuk hna. Lungrethei tuk in an ṭhut dir tikah uh, an tar khun keimanak upa pipi hna kha an vun lo kha bantuk hna si tikah khan hika a ummi mino nih hin kan ram dothlennak ca i kan thazaang kan chawva thazaang kan thazaang kan ti tikah hin hika i kan um i kan va ṭuanmi kan thazaang in kan va hlawhmi makha chaw kha chawva kan hmuhmi kha hi kan ram dothlennak ca hin kan chuah ve ko a si si ah khan cun uh, kan maka Laitlang lei kan kaltakmi kan hawi le kanmah hawikom mino pawl kanmah thi a simi zong kha an sining te kan va i hrawm ve khi a si ko tiah kei nih hin ka hmuh ning a si i uh, maka mino a ummi nih ngakchia deuh nih upa deuh nih si keimah thi in ti ma cun kanmah nak mino deuh zong an vun um ṭhan rih tikah kei hi alai lak pawl ka si kei minak mino deuh chinchin an vun um ṭhan tikah khan uh, mino deuh sin zong i ca ka duhmi cu uh, kan nau le atu bantuk nan dir hmun ah hin ram thumnak nan dir nan ṭhut dir sian nan kai rian nan ṭuan nan nih cu hika hmun ah nu le pa he a ummi zong nan tampi ma cun mah te lawng zong in a ṭhu dirmi zong nan tampi Laitlang ah nan unau hika ram thumnak nan nan ṭhut dir rian nan ṭuan sian nan kai pah bu tein nan zohkhenh mi hna zong khan um ve ko lai makha ka hin dirhmun in kan theihmi cio kha si ko asinain a si khawh chung in kan ram dothlennak caah hin cun nifate na ṭuanmi na chawva kha a si khawh chung in rak pek ve ding ah hika hmun in hin vun in sawm chih kha fak pin ka vun in sawm ko hna tiah ti kha mino sin ah biacah ka duhmi si. Mah dih in cun rian kan ṭuannak cio cungah Bawipa nih thluachuah rak kan pe seh, damnak rak kan pe hna seh. I hika hmun ah kan ngan a dam ahcun uh, kei nih ka hmuh ning ah khan cun kan takpum a ngan a dam phot ah hin cun kan ngan a dam phot ah hin cun tangka hi cu kan kawl peng le e atu ram dothlennak caan chung te hin a caan limit bak in kan um atu lio ca hin caan hin caan chung ah limit bak in kan vun um lio te hin hi limit time chung te kan vun um lio te ah hin kan ngeihmi hnih khat cio te kha vun chuah ko hna si tiah timi kha hika hmun in vun sawm kan duh hna tampi ka lawm tluang caan kan van i pek ṭhan. Tiah kan i lawm biachim zong thiam. Mah tluk a thiam ka rak hngal lo ka rak sawm peng hna nan. Tuzan cu bia ṭha tuk kan chim kan i lawm. Eh hmai atu hmai zarh ning ani cu a karlak te van teng ka duhmi cu mah mino pawl ca hrimhrim ah hin a herh ahcun mirang holh in kan rak chimter hna lai e. Mino he upa he tutan a Hakha peng Hakha khua tung a bunhmi paoh nih a herh si cun ana zong in i tuk ding si. Atu zong kan pu le kan van hal hna lai em. A herh si cun Hakha inn tung bunhmi tung khat ah dollar zakhat ram leng chuakmi zakhat nan thawh lo si la lai tlang lei nan chung kan hal hna lai ti zong a herh ahcun i ti cang ding si ruat te ka ruat te. A ruang cu kanmah Hakha Hakha peng Hakha mi nih kan i timh lo ahcun kan ralkap ah an i timhnak hna thazaang kan pek lo le kan thawh lo a si si ahcun mi peng dang nih tunai ah hi kan global kan chairman nih kan president nih rak chim cang kha hohmanh nih an hong kan pek piak lai lo cucaah cun nangmah le keimah bak kha ka hi a donghnak chan ah cun a donghnak bantuk in kai zong herh caan um lai ti khi ka ruat ngai kan i lawm tu bantuk in tu zan ah Ceu Lian Hrang Vun nih dollar Hrang Vun khua lai dah te ka ruah dollar 100 a vin kan pek kan i lawm tuk kan ku van beng piak hna si kan i lawm kan salai um salai Kan Pu Ngun kha na van lang kho maw? Salai Salai he a min he min hnih seh a dothlennak min he amah min he sem he kan Hakha CDF kan hruaitu Salai Ngun San Aung ti lengmang mi hlan lio ah cun kan rak uar tuk cio mi kha caan sau nawn pi na van kan tlau tak eh a ruang kan van in hal tuah lai tuzan ah cucu zei ruah dah na tlau ziah na langh ti lo ti kha nangmah kong he donnak pa van chim pa bantukin van kan chim hmasa ding in upatnak he Salai Aung Aung nangmah kan van in sawm. Thitlang tampi ka lawm. Sibika tu bantukin kan rampi nih nang an fah tuar bantukin mipi le ram nih harnak fakpi kan tuar cuahmah lio ah a lamkip in ramchung ramleng mi vialte lungrual tein ka hin nan ngaihchiah nan chawva thawhmi an um nan um nunnak a pemi zong an um I hi vialte hna upat pek bu in nanmah hmai ah chim ve ding in nan ka sawm ca zongah khan ka lawm. I kan rianṭuannak cio, kan dirharnak cio tu ah Bawipa nih kan rungveng seh law thluachuah za he lam kan hruai ko seh ti zong kha bik ah vun chim ka duh. I kum khat bak te social media in ka din ti ka hei ti ko lai. Cu zong cu ka din ti khi a si lem lo. 2024 February thla ah khan Aizawl ka tlonnak ah taxi cungah ka phone battery power um lo bu in ka rak i put i 2% te lawng rak um lio ah ka fa taxi cungah ka philh tak ko rua lai dah tiah ka battery zong cu um hlah kaw ka pehtlai kho bal ti lo te khan phone lo in ka um i. Lai vun tha deuh rua lo. Na lai tha ko, na lai tha ko. Phone lo in ka um i ma kha keimah daithlan nung cu sikhat lei ah khan e ka phone kha tulutu te ka Facebook te pawl kha hack ka rak ton lengmang ruangah khan security ka ka phone security caah tiin ka Facebook password kha thlakhat voi khat ti bantuk ka thlen lengmang i ma kha ka phone ka thlau ah khan ka Facebook password kha ka cing chiah ti lo. Phone dang cu man ding deuh te zong cu ka zalh ko nain mah ah khan ka ong kho ka Facebook kha ka ong kho ti lo i on khawh lo vek ah ka te ka phone zong kha ka nau le ka ṭhenh hna i phone lo in khan khan ka um i tukum February thla ah khan mah phone ka rak i tuahnak atu nai te lawng si rih ni hnih thum te mah hin mah a khong ka rak i tuahnak ka SIM card kha ka naupa sin ah rak um man ṭhat ta ka naupa ka rak pek mi si ka naupa nih khan mah account in khan mah SIM card in khan ka vun on ṭhan i ka Facebook account kha ka vun on khawh ṭhan mi kha si. E mah te khan atu zong hi keimah phone zong cun ka hmang kho hlei lo mi phone tu in khin ka password ka thlen i mi phone kaa hrawm i ka nau le phone paoh kha mah in khan Facebook tlawmpal te ka vun hmang kho ṭhan i mah kha te khan si i a lakkar ah khan ka lei ah hin cun online tu ah khan ka lang lo i si chungah ka um peng ko ka si khawh tawk tein ka lei ah ralram tu ahcun ka kal kho ti lo nain kan nau le aa hliam hliamkhui a tuarmi le cun kha bantuk thih loh hei ti bantuk. Alai alai a vong tang em. A von ṭhat pawh khan a von kan peh piak lai. Mipi nih khan nan nih lei cu ramchung lei cu kan theih zungzal bantukin lungsau tein van ngeih kha van ngeih piak van kan zuam hram ti kha van nawl kan duh. Si okay. Alai alai van tla si se lam a karlak te ah kan NA kan president kha kan van in hal ta than lai ah tunai ah global kan chairman zong nih van chim bantuk khan ka khua khua tang hnau si okay um ta ri than ka kan van in ta la sai kan la kan president kha Se ama lai that liu te van hal ko na tlo tha. Siseh Pu Ong na na lai na lai avang tla na van lut kho tha na kan i lawm na bia na bia kha ma ka zawn tiang kha van sari se la pakhat ma ka zawn kong khem kong na van chim pa khan kan van in hal chi ta lo lo lai em khem a khin nai ka rak tlun ah khan Hakha CDF nih uniform hei ti bantuk tete zeimaw tete nan zuarmi kha um thil nan zuarmi kha mah thil nan zuarmi pawl khi nanmah mah Hakha CDF ca a si ko lo maw maw pumpak in nan tuahmi maw si ti kha a keimah nih van in hal ko ning la te mah cu cun nanmah pumpak a va si zongah Hakha CDF ta a si si ahcun ramleng lei ah rak tlungmi nih bawmh thazaang rak kan pe cio ti zong kha a sawm na kan duh le cah duh hna cu van kan cah chih lawlaw ding in a cu te cu van kan chim chih ding in a Salai Ong Ong kan van in sawm. Te ka lawm. Mah kong chim hi ka vun i lak lu ngai. A ruang cu atu mah CDF Hakha kan inn kan zung kan ti lai ti kan sub headquarter kam te ah khin atu lio i kan i AGS a kan tlaih piakmi Salai Bawi Uk Thang le an nu nih ralkap lei thil uniform pawl le cun a herhmi dangdang ralkap raltuknak ca i a herhmi thil dangdang zong si ah mandeng ngai in dawr ngan piak kan tuah piak cu ka khat cu CDF Hakha caah khan CDF Hakha nih kan ngeihmi cu si lo i amah pumpak nih an ngeihmi cu si. Sinain khi dawr nih khin CDF Hakha zong hi tampi a kan ṭhathnemh ngaingai. Zeicahtiah cun mandeng te zong in mandeng deuh te zong in CDF Hakha kan nau le ralkap caah kan zawr cun tahchunhnak ah Tonzang kan kal lio hna kha minung 70 hrawng kan si i CDF Hakha in keimah zong kaa tel ve i kha lio i a kalmi vialte kha ralkap uniform pakhat cio kan pek. Amah nupa nih hiti bantuk i khati khin kan nau le ca zong ah khin thil tampi an tuah. Cun hika second headquarter hi Pathian nih a kan dawt kan ti hnga ma kanmah CDF Hakha lawng si loin Zophei, Lautu hei ti Senthang hei ti kan unau zong nih tampi nih an ti hnga rawlṭam caan Kan bia kan bia chuak kho nak rua lo ang. Mah bantuk a van thik bantuk a lai um caan ah khin mipi ca zong ah bia a van har ngai tawn. Cun kanmah hot ca zong khin kan bia hal ding kha a lak lawh tawn ve. A van kan theithiam teo law. Siseh law a lai van that in okay van tha than tha than. Oh, e kha ma cu ka bia kha van bultan pa cun ka ngaithiam ko la tu zong he keimah phone cun ka hmang kho lo i hika e Chinland Council rian tuan mi kan hawi le lai ka hmang e amah inn khan ah cu ka hei chim duhmi cu khi pumpak in tuahmi cu a si ko nain CDF Hakha kan rianṭuannak a tampi thazaang kan petu kan thazaang kan rinhchanmi si ti zong kha van chim ka duh i cun ramleng lei in nan rak tlun tikah hika ram chung ummi nan nau le tete caah ralkap thuam thil hiti bantuk khat khat tete laksawng phawk le ti bantuk nan duh tikah Aizawl hrawng i hi chat tiah va kawl len le va cawk len lampi zong i lungrethei in phawk len hau lo in kanmah hika Victoria Base ah hin tlamtling tein khi bantuk tete zong kha thazaang pek khawh a si. Khi bantuk thazaang nan pekmi kha pumpak amah rianṭuannak ca lawng si loin CDF Hakha i kan ṭhut kan cawlcanghnak ah hin san a tlaihnak tampi um ti kha van sawm chih kan duh hna. Cucu khi tu khi cu CDF Hakha min in tuahmi si loin kan upa pakhat a simi kanmah kan AGS a simi Salai Bawi Uk Thang le chungkhar nih an tuahmi si ti zong kha van chim chih ka duh tampi ka lawm. Siseh kan i lawm taktak seh. A si ahcun na lai van ṭhat lio te khan atu lio ah nai ah kan president Hakha CDF president zong nih van chim cang hi ka NA lei kan president te zong nih an van chim cang Hakha lak te 2025 cu Hakha kan lak kum siseh ti kha i tinhmi si. Cu he pehtlai cun nanmah lei nih zei khi dah nan herh bik ti. Phaisa a si ko. Ka chim duhmi cu phaisa kan herh bik ko na khan zei bantuk in dah pe usih law ramleng le mipi nih hin zei bantuk in dah pe usih law zeitin dah tuah usih law phaisa he a ran a rannak bik in le kan pek khawhnak bik ding ah zeidah kan tuah awk ah a herh ti khi na ruahnak van kan cheu ve law khua kip hruaitu zong nih rak thei hna seh law pumpak zong nih van theih ding ah nangmah nih na ruahnak pakhat van kan chim ding in kan van sawm cun au pakhat tete van si ko seh law na lai tlak sual ah. E kha ka lawm. Mi he tun deuh ka chim cang bang khan kei hi ral ram ka kal kho sasai ve ti lo. An hnu bik ka kal hi Tonzang lak lio lawng ka si. Mah hnu khan cun ka kal kho ti lo. Mah khan zong cu Tonzang lak zong cu ka va kal ah hin cun rak lak cang khi si. E kan nau le va don le thazaang pek lawng khi ka si ko. Va i tuk nak ti bantuk zong khan ka tel kho lo. E kan chim duhmi cu Hakha i kan kai ti zong ah hin tangka thawh ning kong lawng si loin khin zei bantuk duha dah kan hman lai strategy kan ngeihmi cungah khan tangka thawhnak zong ah hin aa hngat ngai hnga ti ka ruat. I kanmah rung hika lei i hruaitu pawl sin zong ah ka chim tawnmi cu kei cu Tonzang ah khan kan tonmi cu geographical geography kan thei lo. An khuachung ralkap an umnak a luh a chuah ning kan thiam lo. Tonzang phan bal lomi kan tam tuk tikah Tonzang khuachung hi cuka zung ah cun ralkap an um, cuka inn ah cun ralkap an um an ti tikah khui inn dah kan luh lai i khui inn dah kan chuah lai, khui ah dah kan i ton ṭhan lai ti bantuk pawl kong ah khan buaibainak tampi kan kan ngai kan tong. Amah Tonzang CDF kan nau le lila zong kha khuate lei deuh an tam. Tonzang khuapi chung in ralkap chungah khan an um tuk lo. Cutikah khuate pawl zong kha Tonzang khuachung kha an le tuk lo. Cucaah cu Hakha ah hin cun kei cu kanmah Hakha cun Thantlang Zophei hrawng zong khi Hakha i a tlongleng deuhmi sianginn a rak kaimi hi ti bantuk luhchuahnak inn karlak lam tete minung lawng kal ṭhatnak ti bantuk cycle lawng kal awk ṭhatnak ti bantuk lam tete tiang in khin thil a thei khomi hiti i Hakha cuka zawn kan kah lai vun ti bak ah khaka khan lam a um khaka khan thil luhchuahnak ṭha timi mitthlam ah a cuanter khomi kanmah lai tlai deuh khi hmaisawng ah cun um ko selaw a dang dang kan unau nih hin cun riankuan hiti maw cun a zawfakmi a khawng hliammi pawl donthlah ti bantuk le rawl chuan piak rawl chanh ti bantuk deuh ah hin a dang hi cu kan telpi hna selaw cun CNA lila zong ah Hakha kong a thei huaha lomi kha ralbawi ah kan thlah piak hna hlah seh ti zong kha keimah saduhthah khi ka hei chim tawn. Hi kha cungah khan tahchunhnak ka zeidah kan hman lai darung ma kan hman lai kan ti si ahcun khaka lei zong ah khan a tangka kha phalaknak caah ti top lo in khin e tahchunhnak ah khin mino zong khi Khrihfabu zong maw ṭim ṭim in khin tahchunhnak ah kan nih cu ama kuan cu zet thla cu zet chungah kuan cu zet kan chuahpi khawh lai ti bantuk in khin mah project te kha i ngeih cio a si tahchunhnak ah kan meithal zong hi atu ah tampi zong kan ngei kho ko men nain a rawk le lo ti chim khawh si lo. Cun raltuk a si tikah kan nunnak zong a liam lo ti chim khawh si lo i kan nunnak a liam tikah kan hriamnam zong a sung chih kho. Kha bantuk a si tikah meithal zong hi ta a kan nih nih cun hawikom zong kha pakul 30 i sawm ti bantuk tahchunhnak sushi a ṭuanmi state pakhat tah team bantuk in vun um i kha bantuk nih khan tukum chungah Hakha rong tla laknak ah hin kan nih nih cun meithal cu zet cu kan chuahpi lai. Silo ahcun sniper ti bantuk maw khi a phunphun mah project he non tete in khin thinlung aa khat deuhmi a tong khomi pawl tangka ngai deuh le deuh zong um lai kan mi nih drone lei kha kan pe lai ti bantuk pawl khi pakhat hnih nih vun kan lead kho u law cu a dang dang zong kha an tha tho cu vun ha ti zong khi ka ruat i cu zong cu a biapi mi cu i hika lei i kan ralbawi pawl sisinyi ca i plan a tuah a suaitu pawl le khika lei pawl i tangka thawhtu tangka thawh kho dingmi tangka thawh duhmi pawl leader pawl lakar ah khan neihniam deuh in biaruahnak kha tonnak tu bantuk i hawikomhnak kha tam deuh in kan ser khawh ahcun cu nih cun hma kan hmalaknak ah hmual a ngei deuh hnga maw ti khi keimah ka hei ruah khawh tawk si. Ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. A van chim duhmi a fiang ngaimi cu pumpak khua tukmi rak um lai e. Cu lengah a group teten kuan maw kan ti khawh maw meithal zun khat maw drone pakhat maw ti bantuk khi Hakha peng a simi nih Chinmi a simi nih i zuam u sila sar u sila timi a van thazaang kan pek a ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk ti ka van nawl ka duh. Siseh law pakhat ka van nawl ta rih lai na lai hi kan pu thun te a ca nan lai theih ko lai ca khan Amah ha ka van nolh ta lai em. Hakha lei, Hakha khuachung ah inn a ngeimi te Hakha mi kan ti ahcun tahchunhnak ah Thantlang pa zong Matu pa zong hopoh atu khin Hakha khin Hakha sitnak khin Hakha a sit lo te ko ning law hmun dang in a rak mi mirum tampi kan ngei hna. Mah khi bantuk zong nih khin aziah Hakha Hakha laknak ca hin thazaang an chuah ma chuah lo tutiang ah na theih tawk ah cun khuate lei ah mirum tampi an um kanmah Hakha peng khuate lei ah mirum tampi an um cu hna cu tah thazaang an chuah ma chuah lo an min in detail chim awk cu a ṭhat lai lo ca khan Hakha peng chung a simi siseh hmun dang in Hakha Hakha khuachung ah inntung rak bunh ve mi zong nih thazaang an chuah ma chuah lo ti te kha tah chim awk thazaang cun an chuah a si si ahcun an chuah zat na lungsi maw cun an chuah lo a si si ahcun an chuah ding a si maw si lo ti kha sawmnak zong kha van kan tuah piak chih ding in ong ong upatnak kan vun sawm. Hek alom e mi he tun deuh zong ah khin chim ka rak duh ngai tawn nain khan fak tuk i van chim he caan caan ah khin sia rem tawn lo i atu kan dothlennak tu tiang ka ti ko lai a hlan lio CNF a thoknak in cun kha cu va chia ko selaw atu thong hi 21 in pa dothlennak kan tuahnak ah hin khuate pawl nih kan tuar bik i khatang tun khat thong som li thong sung nga in facang thawthaw kan rak ei khawhmi kha atu ahcun tinghnih tinghnih leng hna an phan. Cu bantuk a si tikah khuate lei vialte zeitluk in dah CDF kan ralkap le CNA kan ralkap vialte kan miphun dothlennak caah PDF in a lut a chuakmi vialte an ṭam an hal zohkhenhnak ah khuate nih kan ngeih lo chun in chat langat tiah kan anṭam kan kawpi kan alu in kan kan piat kan khachuan kan thaw i kan pek i cucu san a tlai lo maw cu a tlai tuk ko asinain ral teinak tiang a kan phakpitu taktak hmual ngeih khawhnak kha kha lawng nih khan cun a pe kho lo. I ramchung mipi mirum pawl nihin tiang hin kan bawmmi tampi an um. I a hlei in kan aw CNF CNA rianṭuannak hrawnghrang ah hin a bik deuh in cun an pek rua tiah ka ruah. I an pek ko. Asinain na lungsi maw ti si ahcun kei cu ka lungsi lo. I hinak in kan pek khawh deuh hau ti ka ruah. Tahchunhnak ah atu Hakha Thantlang i mirum kan timi hna cheukhat khi US hrawnghrang i warehouse le company hme hrawnghrang i rian a ṭuanmi nak in cun an ṭok. Bia ṭha tuk a phi van chuah deng ma lengmang ah bang dir Korea zatlan zoh bak kan si ko. Lungse har ten mipi pawl a kan tuah lengmang a. Lai lai ṭha mi an nei rua lo e. Nau tlawm hin ni le he. Avan avan ngah avan ngah than la. Um, Yeah, sorry bak si. Ka lai cu tu tu tla lengmang i. A ṭha ko. E ka vun pe ta lo ko lai e. Oh, si. Oh. I Pathian dawtnak thawng in thluachuah an tinco mi khi an mawṭaw pakhat hmanh nih khin zuar hna sehlaw tahchunhnak a ti i meithal zun li zun nga kan cawk piak khawh. Cu bantuk mawṭaw cu pakua le pahra aa ngeihmi tampi an um. JCB in te bek phone te i bawmh cu vun chim rih lo in hechet langet tiah cozah i uknak mechanism kha thi seh tiah thlakhat ta ting khat ting hnih te lahkhah ai mi CDM ka nguan ṭhan pawl nih an paw i rek in cu an thlahlawh te cu an kal tak i an mitthli he CDM an tuah i an fale ca hmanh ah ei awk din awk har in an um lio ah acozah sin ah lut chuak in hechet langat tiah cutluk a rum ko mi hna nih ṭanda hna an tuah. A cheukhat cu ningzah an hngal lo i CDF Kanmah CDF Hakha nih kan mipi tlunkalnak caah le raltuknak i thohpuh lancawng ti bantuk pawl a herhmi kan ralkap luhchuahnak caah tiah lam kan cawhmi te hna kha a thli in hmaan an rak i thlak i cozah zung hna ah kanmah nih kan ṭuanmi si tiah cozah zung staff cheukhat he i bawm in tender hna phaisa an thoh. Cucu minung si ve ko i khua ṭha tein ruah ve ko ahcun ningzak taktak zong si. Kha bantuk in hmuhmi phaisa kha ai zong ai ngam awk si lo ti ka ruah. I Phasit pawl an rak doh hna lio ah ngakchia nu te pakhat nih bia a chimmi cu US tamara innchung ah bia an rak chimter ngakchia nu te kum hra tling hnga ma kum cun ṭial lo i nihin ni ah hin kan tei lo si ahcun ka nu ti awk zong na ngei lai lo i ka pa ti awk zong na ngei lai lo i ka u ka nau ti awk zong kan um lai lo ka nupi ti awk zong kan um lai lo ke inn le ka lo na timi zong hi ka ta si tiah na chim kho lai lo cucaah cun ral hi kan tei a hau nan hmuhnak hna paoh ah that u tiah cun ke nih cun lungṭhawng tak in bia rak chim ka chim duhmi cu nihin ah hin kan Hakha Thantlang kan Laimi mirum pawl nih Mandalay Rangoon in ah nan kal i facang chiti cite nan cawk. Innsaknak thilri a si ah phunphun. Nan cawk i nan tlung i cu lam ah zalong tein nan tlun kal khawhnak hnga ding caah cun kha nan lamthluan vialte kha kan control area si CDF CNA mipi hriamtlai nih kha lam vialte kha kan ven. I miphun dothlennak i rian kan ṭuannak ah kan thaithawh vekhat ei te zong kan zanriah vekhat ei te zong maw si ah cun lamrepnak te zong a si ah tiah ngunkhuai kan in lak hna i hi chet langat tiah nan phunzai. A pek pek cu vun chim lo mu. Ralkap nih an in hro hna ah thek le phak nan zun nan ceh dih dia ka khat zong nan holh ngam lo. Mipi hriamtlai nih hrang deuh i vekhat an in chawnh hna ahcun ralkap nak in an zual deuh ee. Zalonnak caah ral kan tu nan ti i mipi vialte nan kan hrem ee, nan kan hro ee tiah nan phun nan zai. Ya kum 70 chung ralkap nih nan khuak thek lengmang in nan zun zong ceh dih deng lak an in hro hna lio ah khan aho nih dah pasal tiah hriam le nam thliar in nan doh ngam. Nan doh ngam lo ruangah nihin ni ah nan fale sianginn kai lio tete kum tling lo tete nih ram zong voikhat a Bible lomi nih tek thiliang in ral kan tuk. Cu kan fale caah ti i ei awk din awk ca hmanh nih ngunkhuai pek hmanh a duh lomi mirum pawl kha nan rak zak seh ti zong chim ka duh. Cun khan nan ngeih nan chiah vialte nan nunnak thok in nan ngeih nan chiah vialte kha hi biapi hriamtlai hna nih hi ral kan tai i uknak kan thlen khawh lo a si ahcun khan na ngaihchiah vialte le nan nunnak tiang zong kha hi hna Kawl ralhrang kut ah hin a him maw him lo ti zong kha rak i ruat law. Caah cun nihin ni ah mikuh thaw tein kan ih khawh rihmi le khim tein rawl kan ei khawh i kan thilri le kan kan ngaihchiah zong in chawleh hrawlnak kan tuah khawh rihmi hi kan fale hna nih kan unau hna kan miphun nih an nunnak pakhat te lawng an ngeihmi thap in dakaw ral an tuk i kan ram le kan miphun a kan runven ruangah hitihin kan ṭhutdir khawhmi hi a si ti kha kan lung a fian i upatnak kan ngeih si ahcun hi dothlennak ah hin kan ngeihmi hi hinak in a let in peknak lungthin zong kan ngei ko lai ti zong kha chim le forhfial chih ka duh tampi ka lawm. Kan i lawm, a ṭha tuk hringhran. Eh, um, kan Facebook kan page chungah comment tete rak kan pemi nan cu kan i lawm ko. Zei bantuk nan rak kan ti zong a poi ah kan chia lo. A leng lang in na ang angkileng aa hruk sawhmi angki chung chunglei nun ah a thiang lomi a leng lawng a thiangmi minung nih zeitik hmanh ah damnak an hmu bal lo. Damnak a hmutu cu a chunglei ah a thiangmi a leng angki aa hrukmi aa ngonh pah ko zongah a chung nun ah a thiangmi nih a pum kha a dam zungzal ko. Cucaah cun a chung a rianṭuanmi a thian ko le a hmaanmi a kal ko a leng kha cu nan awt len zongah khan Hika lei cun a poi ah kan rak chia lem lo ah a khi nan bia kha bia kan in lak tuk ve hna lo ca khan na tha lam rak ba ve cun thazaang na kan pek zong si ko a poi lo ti kha van ka duh em siseh law update Ah mah tiang kha awng kha van voi hnihnak ka van hal ah lai tha cang lai atu kha van tha cuahmah cang voi hnihnak kha biat biat pipa deuh kan van i hal cang lai ca khan hika kan president lei zong kan van i hal cang lai ca mipi pawl van share riu view tampi seh atu kum cu 2024 cu hi rungtlang nih view zong tampi seh follow zong tampi seh phaisa zong tampi lut seh law Hakha zong tampi nih do usih Hakha ha tampi nih tlai usih tei khawh i zuam usih ti kha van kan nolh zungzal la zang kan ṭhut fatin kan chim dingmi cu Hakha caah zeidah na thawh lai Hakha caah zeizat dah na thawh tiah leiba caw in kan i cop cang lai tu kum cu keimah zong ka cop ve atu zong an kan tu hna seh kum khat ah minung pakhat rianṭuan mi thong khat ma in kan tuk lai ma kan tu hna seh kan thawh cio hrimhrim lai keimah thawk in keimah zong atu an van tuk mi thil pakhat khat aa van thleng mi um bak zong phat hmanh ah a thawhtu zong ka si te lai e nangmah zong rak i thawh rak i tim ve ti kha hika hmun in kei cu fak nawn ten le saherhnak ten van chim ka duh e tunai ah uh, nih van chim bantuk khan kan president kha kam van in hal ta ve lai e NA lei kan president kha ram chung lei ah atu nai a van chim mi khan an kan bawmh mi ka lungtling lo a van ti ti bawmh can bawmh pah ko hna na te kan mi rum cheukhat zong nih atu nai a van chim mi hna tender a la mi pawl hna kha ta an phaisa hna an kan bawm bawm lo a hnu deuh kan van i hal than te lai e mah he pehtlai in ramleng lei ah ta atu ah NA team nan kan aupi nak ah hin ramleng a ummi Hakha peng minung nih hin thazaang kan chuah dan hna lungsi maw silo na lungsi lo ahcun zei ti deuh in thazaang chuah usih law hi atu tan ah hin i tel lo ngah lo ding hrimhrim khin zei bantuk khi dah chim le cah le sawm na kan duhmi kha van kan chim ding pakhatnak van cah kan van sawm kan cu pahnihnak ah tunai ah kan president global Hniarlawn organization kan president nih a van chimmi kha phaisa zeitindah a chuah lut ti khan a van theih e Hakha CDF nih hin ta bawmhhalnak ah khin phaisa thawhnak an a khua khua kha tukmi nan kan ngei maw ca khe amah zat mah zat timi tukmi photmi kha nan ngei maw maw zeitindah nan kalpi ning a si ti zong kha hika hmun in fiang deuh in na van kan chimh ve lai nak upatnak kan van sawm. Siseh patluang ka lawm tuk. Siseh kan mipi hna zong kha tlawmpal te patluang kha vun vun cawng pa ka duh a ruang cu chim pa hau. Ani hi atu bantukin tukum ah khan rung Operation Crusade tiah kan ti keimah pumpak kha le ka hawi le te kan chim i khual kan tlawng hna i Pu Tlawng he chim bantuk khan a chim so lo thli lawng si lo. Ban kan hmuh bak in ah Pu Siang Khoi thong hi ka chuah colh a vun ti ko. Chuah bak mi se hi atu a chuah thluahmah rih lai chim bantuk khan kan chuah cio. Mah kha vun chim ka duh Pu Tluang he bochan bak mi si. A chim mi lawng si lo tuah tuah mi si timi te kha vun chim ka duh Pu Tluang te. Duh le nau tluang ka hei ti pah i zei kan tla ka thei thiam lo. Amah pumpak cung zong ke ka lawm ngai mi si a bo zong ka bochan ngai mi si timi te kha pakhat ah vun chim ka duh. Cun a pahnihnak cun a bihal nak khan lut ko ning law na lungsim ah kan ti cun Hakha peng nih kan thawhmi lungsin ai sai lo i zei kan ti lai estimate ti cia kan thei lo na tiin a buak tlak in cazin kan lak mi a chung in te a thomi hi 25% man tling lo atu tiang amo an tling lo sinatin ka dangdang cio ah thawhnak um ti khan va uh ngam le an a thawh hrim lo pa ti ngam cu si lo i na lung a sim ma si lo ti ahcun ka lung cu vun ser rih lo ngai ngai timi te kha tawinak te khan vun chim ka duh. Cun a khua khua i tukmi kong ah khan nikum zong kha ṭha tin Hakha peng mi peng ah khuai zei dah um Zokhua peng ah khuai zei dah um Hakha khua chungah sang kip in te minung zei dah kan um ti bantuk kha sang upa kip khuabawi kip kan nei hna khua kip khuabawi zong kan nei hna cun sang le veng ah khan hruaitu zong kan nei dih i ṭha tein thawng kan thanh hna ca zong kan kuat ko hna timi te kha vun chim ka duh i kan i tu ko a timi kha luan ciami 2025 ca kan i tuk ning le kan rianṭuan ning kha tlawmpal te ka vun chim lai. Khua tampi an thawh bantukin a tampi khua nih an tho a tho lomi khan um bak ve ko. I online si ca khan ho nih thawh thawh lo ti kha cu bum ko seh lo te sinatein tukum tu cu tang ti ko seh tukum kum khat te hi cu 2025 cu Hakha peng vialte le Hakha sangkip nih cun ka dangdang nan thawh tawn mi nakin atu nai Pu Hla Thun chi bantukin ka dang nan thawh mi nakin tukum cu Hakha lei ah CDF vun bur deuh ko timi te kha sawm kan i duh ko hna. A ruang cu CDF Hakha hi ral kua bak ah ralhram a ummi kan si caah khan zei kan ti lai bawlung chuih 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 i bawlung A pu tlawng bawlung nan chuih mi khi nazi pe den chuih tawn kha caan kha nazi pakhat mi se minute 80 mi se. Se 45 45. 45 te ke bawlung chuih ka thiam lo. Bawlung khi an chuih an chuih a dong te an chuih zong kawl an sut lo te san tlai lo cu. Atu bantuk kum li chung ral kan tu kan tu le Hakha khi ma ti khin um ko zei san tlai mipi hna ruat to. Kawl tung pawng ah kan um kan nih cu kan sut lai. Phasing ra kan peu kan sut lai. Maw mah kha ka chim duhmi si Kawl sut ding cu CDF Hakha lawng kan si Pathian thawng in Kawl kan sut lai Kawl a lut lai ral tei ding kan si timi kha Pathian min bochan in te chim ka duh. Kei hi online tuk um tlawm deuh ka ṭhutnak hi bia ka chim hen in ka sawi tuk i te ka chim duhmi cu Pathian bochan in kan chimmi si. Cun kan nau le nunnak pe mino 45 mino Hakha peng mino ṭha ṭha pumrua ṭha ṭha peih thiam mi nu le pa nih dawt cuahmah mi chungkhat cheukhat an chung le America an um cu an rum ko cu. Ramdang kal kho tuk ko ram caah thi men tam tuk cang mah lak i pek huaha lo hawi an pek le theihter lo ti bantuk kha a work lo taktak mi si mah ca cu tukum te catang ko seh i bawm ko seh timi te kha van chim chih ka duh. America ram hin hi ah zei ruang dah top vawlei cung ah top si kan ti ahcun ral tuk lio ah a lung aa ruang bik hi America minung an si ti si. Ral an rak tuk lio i phaisa pe bik hi America minung an si. Vawlei cung ralpi voi khat a thawh ah siseh voi hnih a thawh lio lebang hi cu vawlei cung ralpi voi hnih thawh lio cun mirum deuh pawl khi an tax khi an hmuh min kham 90 tiang pek an ti cu. Zakhat a hmu min to ko phaisa 90 an rak pek siang ti America minung hi mu. Mah tikah ral an tei ni hin nia Laimi tiang hi hika ram ah kan i dornak hi ral tuk lio i aa pe chanmi nunnak zong an pe neih chiah zong a pe mi minung nin hin vawlei cung uk. Mah caah cun Hakha peng tefa hna vialte zong Hakha khuapi, Hakha Rungtlangpi ral hi tei kan duh i a zei kan ti lai. Kan ral hi tei kan duh ahcun tang ko si. Peknak le hi a biapi bakmi si. Khrihfa mi kan si. Khrihfa biaknak zong ah pekchanhnak kha kan Bible ah maru si. Bawi Jesuh zong nih vancung pennak ah kainak ding cu pekchanhnak herhnak zong kha kan cawnpiakmi si. Kan ka lawng si loin putlawng na chim bantuk khan te tutan cu tuahsernak in langhter u si timi te kha tawite vun chim ka duhmi si. Ka lawm. Tam tuk a vun chap rua ka ti. Siseh kan i lawm tuk hringhran. E update kan van ngai ta lai em. Christian nih khan update van kan tuah piak seh law. Mah cun biahal na duh ve si le ong ong zong hika president zong president det nih kan ngei e. Na duhmi paoh kha bia zong van hal khawh si nangmah sin ah caan kan van in pek ve lai. Seu tlangtu bantuk in caan na vun ka pek ṭhan i kaa lawm. Update tuah awk kha tuzan ningani tuzan atu kan ṭhut tiang khan minung panga update tuah awk ka rak ngei. Pakhatnak ah Ceu Lian dollar 100, pahnihnak ah Biak Lian Lunghnam dollar 100, pathumnak ah Dawt Hnin dollar 50, makha ong ong donnak caah tiah tiin note an rak ṭial chihmi si maw amah ong ong ca si lai tiah ka ruah. Mah tiin cun palina ah khan Snow Ni Lian dollar 50 mah tiin cun Christine Khanglot dollar 50 si lai. Update tuah awk ka ngeihmi kha mah vial kha a si i mipi sin ah zeidah vun ca ka duh tiah CC ahcun tuzan kan tu bantuk i tlang kan rak au kan rak ṭhut tikah hin te kan lawng in kan kir sual le tiah ti hi ka lungkil te cun ka ruat ngai tawn. I zei ruangah tiah ti si si ahcun hika i screen cung in nan vun kan hmuh tikah hin mah tikah hin san kan tlaih ruang le hawi hlei in kan thiam ruang a rak ṭhut si loin khan a fawi an chim ahcun cheubang kutdok kan si kan nih hi cheubang kutdok kan si maka America nih lamkam taktak i va ṭhut i kutdok si loin khan maka screen chung in hin mah an cheubang kutdok kan si. Mipi thazaang nan chawva hika hmun in screen cung in hin cheubang kutdok kan si miphun le ram caah mah caah cun nan chawva nan caan nan rak kan pek ning kan zoh leng le like and share comment ning kan bawmh leng ah khan zaangfa te nan chawva rak kan chuah piak ko nikhat te nan ni hlawh ma silo cung weekend i voikhat te shopping nan va chuahmi te kha vikhat te i sum law thlakhat chungah voi thum shopping nan chuah si cun voi thum chungah vikhat te kha nan chawva te kha vun kan zuh piak law hika hin rak kan bawm ko u nan chawva kha nan thlennak caah vun chuah ve ko tiah ti kha vun chim chap ka duh. E atu nai ah khan biahal awk te na vun ka ti ah khan biahal awk tiah tin hin ka vun ngei deuh lo kei khi cu tampi kha biahal awk tin cun ka ngei lo nan te kha an vun chimmi chungah khan atu nai ka hin Salai Ngun San Aung nih a vun chim ah khan ka vun ngaih i annih hi a biachimmi hi ka ngaih tawnmi a si. Facebook zong in hin a tampi ka ngaih tawnmi si. Na pasal tuk cun keimah pumpak hrimhrim in upatnak kan pek. Hi bantuk in ram le miphun ca rian na ṭuannak cungah upatnak na si. Kan Laimi Atu bantuk in mino na si, mino in hi bantuk in ram ca rian na ṭuannak cung hin upat na tlak, kan in upat, keimah pumpak zong in upatnak kan pek ti khat tiah ti kha vun chim ka duh. I mah ti in cun atu nai ah vun chimmi chungah khan zeidah ka uar tuk ma cun vun nolh piak chap vun nolh chap ka ti le cu ti keimah nih amah tu bia vun hal lo in khan mi ngei nih hin ngaih zungzal hi kan duh. Tangka tangka tampi a ngei cangmi minung nih hin khi va kawl chap zungzal va ngaih chap zungzal khi kan i tim i nihin ni ah atunai a chim bantukin nunnak pakhat te a ngeimi kan naule nih nunnak an pek i ram ca rian an ṭuan lio ah i ti chawleh chawhrawl in tangka rak kawlmi kha makha pawl kha atu kan nau le a chim bantuk in khan nunnak an rak pek i ram ca an rak ṭuan cuahmah i kan ram an ven cuahmah ca ruangah khan chawleh chawhrawl zong kha nan rak tuah khawhmi a si. I mah kha a biachimmi a point te kha fakpi in mipi zong nih khoika ram a ummi kan si zongah ram thumnak a ummi kan si zongah Laitlang ah kan chungkhat a ummi an si. Chawleh chawhrawl kha US in ram thumnak nih kan bawmh ṭhiamṭhiam mi hna kan kan dirkamh ṭhiamṭhiam mi hna a si ko. Cucaah cun atunai a chimmi bia te kha khua fak deuh in a ruatmi a ruat khomi kan si ko a si si ahcun fak deuh in ruat hna usilaw kan minung mipi humhimnak caah tiah tiin rian an ṭuan hau an kan ven piak ruangah hi chawleh chawhrawlnak zong hi kan tuah khawh tiah ti tu in rak kan theih thiam piak u law nan chawva kan nau le ram miphun ca rian a ṭuan lio cuahmah mi ca hin chawleh chawhrawl nan tuahmi nan chawva te zong kha vun kan cheu bau ko u tiah timi kha hika hmun in vun chim chap ka duhmi kha si. E, ka hin Global Hniarlawn President kha ka min i biahal awk zong hi ka ngei lo mah tiin cun na chimmi pawl ah hin mino nih vun vun cawn chap awk a tampi mi a um. Mah tiin cun nangmah nih ta atu ah hin maka US ah mino a ṭhangmi le Laitlang i atu lio ah Laitlang caah tiah tiin ti maka ramthumnak mino nih rian kan ṭuan cuahmah mi nan ti khawh tawk hi nan ti khawh tawk rian nan ṭuanmi ah a za ko tiah na ti ma si lo si si ahcun ramthumnak mino a ummi nih hin thazaang nan chuah deuh rih a hau ko tiah tiin dan na hmuh mino hna sinah nangmah nih pumpak in biacah piak awk na kan ngeihmi na kan chimh na kan chimh khawh cun ka duh ko. Na vun i mute rua ka te. Siseh Christy, ka lawm. Si bia atu nai na van halmi te kha ka thinlung um ngai ve mi si. Keimah zong kan umnak kan state chungah hin mino tampi caan aa caan sau lak te CYO pawl zong hi a ṭhihruaitu hna ka si. Cun kanmah Khrihfabu chung zongah hin caan sa atu zong upa rian chairman a ṭuanmi ka si i kum caan saupi upa rian ka ṭuannak zongah hin ka chim tawn. American ram chungah ah a ummi kan Lai mino cun ram thumnak ah hmundang hmundang zongah ummi hi kan dothlennak he tiah pehtlai in hin minung min cazin hna pawl hi ka zoh tawn ah hin mino hi nan chambau ngaingai. Cucaah cun pulpit cung zong in siah hmun tampi caan tampi ah mino pawl sinah forhfialnak le thazaang peknak ka chim tawnmi cu atu lio dothlennak kan tuah cuahmahmi hi kannih hna in upa leirual caah hin a si ti lo. Kannih cu caan rau lo te ah Baibal kum in tuak ahcun kum tlawmpal te lawnglawng vawlei ah caan a ngeimi kan si cang i kan fanu kan fapa le mino nanmah hna caah hin atu ah kan doh cuahmahmi ral hi a si. Kan rampi a ṭhat si ahcun cucu a tem ei hnga dingmi le a miatnak a hlawk a hlawknak le a nuamhnak a khansa ding a coting hnga dingmi hi kan fale mino hna hi nan si i sihmanhsehlaw cu mino pawl nanmah ca bak ah nu le pa hmanh nih har lengmang in mi tampi cu company rian kan ṭuannak ah mah pumveng hmanh in holh le ca hmanh thiam loin ṭiṭi phangphang tel har lengmang in an ṭuan kan ṭuan bu te nu le pa hmanh nih kan thawh tikah zei ruang caah dah mino nih nan thawh duh lo ti hi voi tampi hi ka chim tawnmi a si. Cu ka chim tawnmi te cu tuzan zongah ka van nolh ṭhan ko. A ra laimi kan hmailei caan zongah hin kan Lai mino hna fanu fapa le hna kan in bochan ko hna. Nan zaang ṭhawn lio ah, nan fim lio ah, nan i dawh lio ah kan khua nih an herh hna, kan ram nih an herh hna. Kan miphun nih aan herh hna. Cucaah cun ṭhu sawsawh hrimhrim hlah hna usih ti hi ka van in sawm ko hna, fale mino vialte hna. Nangmah pumpak in na dir in nangmah pumpak in hawi kha na sawm i nangmah pumpak in na thawh i nangmah pumpak hawi na sawm i biatak tein na cawlcanghnak nih hin kan ram hi a khup le thal hi a thlen khawh. Nihin tuchun ni ah kan ram a ṭap lengmang ko mi nih hin nangmah pumpak cawlcanghnak le nangmah nih hawi na sawmnak thawngin hin kan ram nih lawmhnak a hmuh khawh. Cucaah cun kan mino hna biatak tein thazaang chuah ko hna usih. Atu ah nan hawi dawt le hna lai lei ah ummi hna minung tampi nih nunnak pakhat te lawnglawng an neihmi kha thap in cuticun meithal an tlai hna i nangmah bantuk te nuam tein inn lum te um a duh komi kha furpi cangvat lak le fikfa tho lak le cu atu bantuk lio hna ahcun khuasik lakah awlokchong tein pawṭam ti hal in caan tampi retheihnak zawtpah fahpah bu he tiah kan ram kan miphun caah an cawl cuahmah a si. Cucaah cun kan mino hna biatak tein Christi nih a van ti bantuk tein khan biatak tein kan ram le kan miphun caah hin thazaang chuah ko hna usih ti kha ka van in sawm hna tampi ka lawm. Si Global Hniarlawn President nih bia halmi tlamtling taktak in na vun ka leh i na cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. I update ka rak tuahmi, chawva rak chuahmi, caan a rak pemi, nan chawva nan rak chuahmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei tiah tikha hika Rungtlang hmun in rak chim ka duh. Cun mah lunglawmhnak ca khan kan zapi tein kan pai vun dangh piak ta hna usih. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Nitin te nan ṭuan nan kawlnak ah siseh, cun vawlei ah rian nan ṭuan nan kawlnak cungah nan herh bikmi vawlei ah kan dam chungah cun tunai ka chim bantukin tangka cu kan kawl zungzal le kan thih hlan lo kan kawl le mah ca khan ngandamnak a herh bikmi kan si. I mah ngandamnak zong kha Pathian nih a thar in thluachuah an pe ko hna seh tiah timi kha hika in kan pumpak an van chim chap ka duh. E atu cu Ming Ho sinah kan caan kan van pek ṭhan lai. Kan i lawm tuk hringhran avang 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 sunglawi avang nuam. Eh na bia nan van chim nan van chim eh ka lung ah avang chuak mi pakhat te cu tunai pusian kan NA kan president aa ralrin tuk mi bia te kha ka lung avang chuak ngai em. Hi ka hmun a tlang kan au tikah khin CNA ṭhatnak kha chim u sila kan au man kha zeihmanh ṭhahnem lai lo. Thantlang CDF kong kha chim u sila kan i palh dih mi zong a tampi lai. Cucaah cun a kanmah Hakha CDF kan ṭhawng, kanmah te khi kan thazaang a si khawh tawk a kan chimh tawnmi kha midang a va doh hna kha si lo khan hika hmun a si caah hmun ah a simi kong kan chim tu kha si. Khakha nan mi tampi nih nan theihthiam lai le kan theihthiamnak lai zong kha van nawl kan duh hna. Hakha kong kan chim tikah Hakha ca aumi kan si. Chinlung media nih a au tikah amah kong te kha a chim ve bantuk khan mah le kong Thantlang nih au tikah amah kong te kha an chim cio tikah khan pakhat chimmi kha he te fak tuk in kan doh lo khan aw anmah le hmun le kawlnak cio te a si ti kha von ruat u law kannih cu Hakha he 2025 tu kum chungah Hakha luatnak a hmuh khawhnak ding ca tiah aumi kan si. Mipi nih na ṭhut hmun le na ihphaphei in Hakha mipi an tuar tuk cangah do la zokzok ula ti dollar fangkhat hmanh na thawh ve ṭung lo ahcun va kal le ken kha kan lak cang tiah kaan va chim awk a ṭha lo. Cucaah cun nangmah le keimah nih dollar kan thawh hmasa i ram chung kan ralkap hna nih kan i ready cang kuan nan kan zalh piak le drone hriamnam aza ceu nan kan chiah piak ahcun a minung kan i ready cang tiah an kan timi ah khan nangmah le keimah rian cu phaisa thawh kho si. Tuzan kan update van zoh u law minung mah zat kan van zohmi chung minung zeizat nih dah phaisa kan van thawh ti zong khi van i zoh hmanh u. Cun hmun dang ah ka thawh cang e na ti na thawh lo kan in te bak lo kan thawh ve ko e an thawh ve ko bu ah hika hmun ah zaanghlei an van cawi chinmi kha si zaanghlei cawi ta ko hna usih ti kha von nolh kan duh hna siseh law hika hin kan salai kha ka van hal ta salai salai ong ong kha phanu te a van kan ngeih piak e mai Daina Van Sui-bor tiah a fa min hrim ṭha tuk. Daina Van Sui-bor se Van Sui-bor pa tiah auh khawh si cang. Kan i lawm. Siseh-law vei tunai ah an biachimmi khan a van theih dih. kan president te an bia chimmi khan van theih dih bantuk khan tukum cu Hakha ca bak au se hika hmun kan ṭhut tikah hin Hakha CDF thazaang caah Hakha bawmhnak caah tiah an chim pakhat ma cun tahchunhnak ah naite ah drone nan von hmannak video clip tete kong tlawmpal tete an chim tikah mi zeimaw nih cun CC rianṭuannak kha credit nan i lak i hika hmun ah hin khi lang duh ruah la pakhat khat va dohnak pungsan in bia tuahnak ah nan hman tiah an kan ti tawn an ti tawn. Keimah ka ṭhut hlan zongah ka an chim zungzal mi si kha nanmah Hakha lei kan CDF hruaitu nih tah kha bantuk chim a hmangmi rel a hmangmi kha zeitindah biacah na duh hna? Kan cun kanmah hruaitu lila zong kan chim tikah Hakha kong kan chim tikah hin a a dang kong kha zong nan chim pah ding si ko. Hakha kong rumro cu ti zong ma na kan ti si lo kan chimmi a hmaan ko ahcun a hmaan ko ma cun si ko timi kha na van kan chimh lai nak pakhat. Cun pahnihnak ah a pakhat in van si seh na lai vong chiat sual ti mah kong te kha van si ta seh la zaangfah tein. Ka lawm. I Hakha khi atu lio kan hruaitu khi rak kan zoh u law Hakha kan van ti ahcun Hakha khuahlun khuathar hei ti ko usih law Cawbuk Hakha khuachung i Hakha kek tiah Hakha ka thawhkehnak Hakha bak si a timi pawl le Me peng Zokhua peng le Senthang peng khi Hakha peng tiah kan va ti hnga. Asinain CDF Hakha kan ṭhithruainak ah khin kan zoh law kan president in cun hika lei i kan supporter pawl tiang in pengtlang dang minung tampi hruaitu dirhmun ah kan hruai ko u tiah kanmah nih lungtling tein vote kan pek hna i hruaitu dirhmun ah an fimthiamnak le an thazaang kan hman hna. Cucu Hakha minung ah ṭhihruai khotu kan ngeih lo ruang theng zong ah khin si hlei lo. I kanmah nak in a hruai kho deuhmi zong kha nang Hakha na si lo tiah va in tai phun in kan in hlei fawn lo. A ruang cu Hakha timi cu kan khualipi a si i Israel miphun nih Jerusalem an i ngaih bantuk in khin Chinmi vialte nih Hakha cu kan khualipi a si i Hakha khuachung ah hin Chin miphun ṭangnge vialte kan tling dih i kan ta cio si dih timi kha kan ngaih ciomi a si i kan ṭuan cio ding a si. Ahopaoh hi a ṭuan kho nu, a ṭuan kho pa, a pechan khomi um ahcun dirhmun kha i pek ding, a kit ding. Hakha, a min Hakha kan si i Hakha theng nih kan ṭuan awk a si timi kha lungput kan ngei hlei lo. Cu fiang tein pakhatnak ah vun chim ka duh i a dangdang a leng lo in a kan cuantu pawl nih khan kha bantuk pawl biachim zong kha kan ral awk kha herh te ka ruah. Hakha ahcun kan tling dih ti kha Hakha cu khuamin a si i miphun min a si lo i a peng min kha a si i Hakha chungah hin Mirang zong an um, tu zong an um, Mindat Kampalit in Kawl tiang kan um. Cucaah cun kha vialte kha a huap khomi khuaruah khawhnak lungput kau kha ngei bu tein biachim holh rel kha i zuam hna usih law ti zong kha pakhatnak ah vun chim ka duh. I an vun ka halmi kha tlawmpal te ka vun ngan deuh sual cun ka ngaithiam ti la. Ah, te Um, hruainak ah khan hruainak zong ah khin ka van chap tak law lai hruainak lei ah khin ata chunnak ah ramleng nih atu nai ahcun mipi nih nanmah bak nih atu kan hruaitu pawl he i sin maw i thim i khinh nan kan khinh piakmi hna an si ca khan Hakha minung a kan hruaitu ca Hakha an si. Hakha nih Hakha ca a kan au a kan ṭuanpimi si ca khan mi tampi kanmah lawng si loin hmun tampi mipi nih an chim zungzalmi cu ramleng hruaitu pawl nih ramchung mi khi ramchung khi an hon uk hna ruangah ramchung kha rian aa ṭuan kho lo e rian hna a kal kho lo an timi kha tah a hmaan maw? Kanmah Hakha ta nin uk hna maw cun peng dang cu na theih ahcun kha kha bantuk kha lih maw si bia hmaan a si ko maw ti zong kha von kan chap piak chih ding law law in kan von in sawm. Kan bia halmi a pin pa che ro lo kan lai nih. Cacun mipi pawl vun nawl kan duhmi hna theihter kan duhmi hna cu bia nan fian lomi um si ahcun kan hruaitu sin bak ah hin rak kan hal hal hna usih law anmah nih an chimmi kha na zumh ve le na pom ti kha biapi ngai. Mi sawsawh nih mah cun phaisa an ei dih ah an fir dih tiah he kimkip ah nan kan aupiak tikah khin mipi thazaang a kan petu si lo mipi thazaang chiattertu mah nih khan a rak chuahter tawn. Cucaah cun a chung taktak a hngalmi tu bantuk team kan hruaitu kan president te mah dangdang kha bia hal khawh peng an si ti kha van chim ka duh. Ah siseh law a lai a vong tla a van lu vun pe te lai e. Kan tunai ka van hal mi ah khan NA kan president ka ka van nolh ta lai. CHO lei nolh lo khan. Okay, a van lut than. Ah. Sorry bak si. A caan hrim ke bak ka lak tuk e tu tu chim khawh ka zuam lai i. Ah tunai hika ai kan host setlang nih utlang nih vun chim bantuk in khan zei paoh hi a hmun le a hma le a kal ah a zawn cio um i atu bantuk in Hakha operation caah tiah tlang an au lio ahcun Hakha i fek thup in a dir bikmi suttung bantuk in a dir bikmi Hakha CDF kong kha kan chim kha a hmaanmi si ko tiah ka ruah. Kha kan chim ruang ah khan a dangdang kha zei an si lo kan tinak le kan soiselnak a si lo i hi cun Hakha kan nau le kong ah CDF Hakha kan nau le kong ah hin kei cu kau uang thar ngai. Le ti ahcun Tonzang pek zong ah ka zulh ve hna cun a dangdang te zong ah hin ka zulh khal hna nak tete um i kan nau le hi an zapi cun a fel dihmi le ralṭha dihmi le bochan awk a si dihmi zong cu an an si hlei men lai lo nain a tam deuh cu CNF CNA kan nau kan pu le zong nih hin raltuk i a kalṭimi pawl nih hin kan nau le pawl hi upa te ṭhithruainak tangah an ṭhut dir ning kong le an ralṭhatnak kong tete an felnak kong tete hi lunglawmhnak bia kan sin hin an chimmi khi a um ngai. Cucu midang pawl kha zei in salo ka tinak salo midang zong cu an va lawmh ve ko hna lai nain kan nau le hi chimchiat an tong lem lo tu tiang hin tampi i khakha pakhatnak an chim ka duh i cun a pahnihnak ah khan bia ca comment kan i pek hna le bia pakhat le pakhat kan i hal tikah khin kan question hrim khi zei dah si ti ahcun positive instructive question si loin destructive question khi hal kan hmang lai mi cu open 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 si loin te cross open kan ti hama marang in cun te khi kan duh anmah nih khan chimter an kan duhmi chimlak an khin bia an kan hal kanmah nih kan ton takmi le kan ruah takmi kha chimnak nawl open a kan pe lo open lo in khin an duh zong duh lo zong ah amah theih duhmi chimlak in khin bia kan hal i a caan caan ah cun an biahalnak kha zei si ti ahcun lungrualnak like constructive idea lei kap i a kalmi si loin khat le khat i rem lonak khat le khat lung i nget lonak a chuahpitu ding khat le khat i soiselnak a chuahpitu ding biahalnak in biathok kan hmang cucu Laimi kan zia hi a si ngai ti ka ruah kha nih khan kan chim duh lomi zong a kan chimter tawn i chim chim zong kha ruah lo pi in kan ralrin lo kar a biachim hna kan i palh ṭheo tawn ve kanmah zong cu nih cun atu kan dothlennak ah hin lungrualnak lei le ṭhawnnak lei nak nakin khat le khat i hmuhthiam lonak khat le khat i ngaihchiatnak tu kha a chuahter tawn i cu bantuk zong cu ramchung ramleng aho paoh kan si ah media lei kan si zong ah ca kan ṭial tik bia kan chim tik bia kan hal tikah kha zeidah kan kan hmuitinh a si kan theih duhmi taktak zeidah a si hi bia ka hal lai i a ka lehmi hin zeidah ka hlawk lai a chimtu caah tah zeidah a si lai timi khi a ṭhatnak lei kap a theipar kha tuak chih bu tein khin bia zong khi i ruah hna selaw khat le khat khi cu nih cun ṭhanchonak a chuahpi deuh hnga ti zong kha ka ruat. Cun a donghnak ah ramleng lei nih hin a caancaan ahcun tuan deuh ka chim bantuk in project bantuk in tutan cu kuan cawknak ah tutan cu sniper cawknak ah tutan cu drone cawknak ah ti bantuk in a min hngal tete in tlintermi phaisa kong ah khin kan buaimi si lo. Khi bantuk phaisa kong tu ahcun fiang tein a project bantuk in a kal ve tikah tutan cu timit operation caah tilim operation farfunbo operation ti bantuk in min buin tein nan tlunter mi tangka kong ahcun nan tlunter ning te an khawh zong kan i zuam ko. Pakhatnak pahnihnak ah cuma amah belte phaisa nan tlunter i cu zawn kha zawn ah tiah nan hun timi ning thengtheng in ground level i kan herh ning le nan nih nan kan duhpiak mi kha practical ah khin cang kho deuh lom ti zong cu um kho. Tahchunhnak ah nihin ahcun meithal kan herh tiah kan ti i kan ral tuk ning a muisam a van i thlen ahcun thaizing ahcun Drone zong kan herh kho men. Cucaah meithal na kan kuatmi zong kha meithal ca in na kan kuatmi zong kha drone ca kan hman caan zong um ko men. Cun eidin caah si rak i thah u, na rak i thah u nan kan timi zong kha CI caah kan kalter caan zong um kho men. I khatei kha hika ka rawk i uh, mithmuh kuttong in kan cawlcanghnak ah kanmah zong nih kan i ruah lomi pipi kan ton caan a um tikah kan ruah lo ning in phaisa kan umkalter caan zong cu a um ko lai. Hi kha bantuk kong ah hin cun sayin zaya tete ṭha tein report kan i pe ko hna rua ti ka ruah. I pakhat te tu cu phaisa kuat a khan a phaisa kong ah khin cun phaisa a kan kuatu taktak pawl le phaisa a thawhtu taktak pawl hi cu an au khuang rua lo ti khin ka ruat an aw an hi a phunzai deuhmi le a chim tam deuhmi hi phaisa thawh theng lomi pawl a ngiat timi a ngiami pawl khi an si deuh rua ti ka ruat te. Atu tiang ah hin cun hika ramleng lei i kan hruaitu pawl nih hin cu theng kha theng in phaisa nan hman lo cuticun nan hman cun nan hman tiah kanmah cungah hin i mawhchiatnak hi a um lem lo. A caancaan te tu ah khin anmah lei kap zong nih i ralrin deuh lo in maw an ruah lo in bia an hun chimmi kha kannih lei caah phundang deuh a lawh caan zong cu um kho men. Asinain phaisa kan in kuat mi hna nan si caah kan duh ning in cawlcang hrimhrim u timi tu hi cu duhsah tete in a zor deuh ngai ti ka ruat ko. Thok tu ah khan cun ramleng lei zong nan tlung kho tuk lo. Kawrong in kan sining nan kan hmuh lo kanmah zong nih fiangfai in kan thei ve hna lo cun US Laitlang a chuahtaknak a sau tuk cangmi pawl le cun dothlennak zong ah experience a nei ve lomi hruaitu tampi kha ramleng lei ah nan si ve hna tikah kha khat le khat i hawikomhnak khat le khat thinlung i theihnak kha ruah ning tluk in duh ning tluk in rak um khawh lo ruang khan thok ah khan cun bia tete kha a um pah ṭheo. Sinain duhsa tete in ramleng lei hruaitu pawl zong si ah mino pawl zong si ah nan hung tung thluahmah i a hmun ka te ah zeitin dah kan nau le kan fale an ṭhut dir timi kha nan hung kan hmuh tikah ral kan tuk pah in a si. Zung zong ṭha in kan ngei lo kan tli kan le mah tikah phaisa cazin kong zong ah siseh cun office report pawl finance report a si zong ah a dangdang rianṭuannak zong khi a hi tluk an ti khawh hmanh hi an ṭhawng tuk le khatlei kap in ral tuk pah si khatlei kap in dang herh ṭuan pah si ai awk din awk si pah si i hi vialte an tuah khawhmi hi an an ṭhawng tuk ko tiah a theihthiamnak zong tampi kan ngeimi a tlungmi pawl kan unau sin in kan hmuh i lawmh um ngai caah cun kan ṭha tuk ko. Asinain a cheukhat phaisa thawh huaha lo in kha mi a ngiami pawl tu kha an holh a tam i kha pawl kha cu i buaibai pi hlah usih law thawhmi te le a hmun ka te a ṭuanmi kha fek tein kan i pehtlaih ko ah khan cun thil hi atu hlannak zong in ṭha chin thluahmah ko lai tiah zumhnak ka ngei tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran e. Na lai van ṭhat lio te ah tunai tuan deuh zong keimah zong nih ka van chim bantuk khan Hakha khuachung eh inn tung a bunhmi an chung le ramleng chuakmi vialte he a tuk bak hin atu nanmah lei zong nih ca zong kan chuah piak ko hika kan president ka van hal la ka ti nangmah zong van chim hmasa la herh sia van kan chim na ve te lai a tuk bak zong hin kan tuk law cucu tuah awk a ṭha hnga maw pakhatnak pahnihnak ah Hakha khuachung ah hmun dangdang in ti a rak rami CDM a tuah lomi Hakha khuachung um lem lomi minung kha Hakha khuachung ah ke atu ralhrang rian a bawmmi an tampi ti thawng kan theih e cucu tah a hmaan maw si cun cu bantuk minung cu kan ralkap hna nih cucu zoh sawsawh ma nan zoh hna lai maw zeitindah tuah nan timhmi hna um maw mipi sinah chim awk hna ṭha ma ṭha lo ti te kha mah pahnih cun van kan chim sawh kho hnga ma zaangfah te. Oh, siseh ka lawm tuk i biahmaiṭhi bantuk deuh in tahchunhnak khat te vun lak ka duhmi cu Falam ah hin atu Chin kan pi Chinchin Pek Thang a pa te Pu Pek Thang khi Vanzang a si Falam ah khua a sa. Cun Siaci whatever Skolo kha mah te pawl kha a song a rak tuahmi rak um i mah tuanbia cu an rak ka chimh balmi buai hlan ah khan ka theihmi pakhat te ka cinkenmi cu Falam khuanu khuapa thawhbuar khawh ah khan voikhat cu Falam khuanu khuapa cheukhat kha meeting an ṭhu i a hmun dangdang in a rak kan pemmi kan pale cheukhat hi cu atu tan te hi cu olh ko hna usih law hi kanmah Falam tlek bak lawnglawng hi tutan cu thawhbuar hi i khawl ko usih tiah bia an rak chah i Siaci Huat Er nih khan an hnu ah theih ṭha nih a rak timi hna cu Falam ah nupi le fate hi khua ka sa i Falam ah nanmah bantuk tein na dawp mitthli ka dawp ve nan din miti ka ding ve in ei mi rawl ka ei ve i Falam ah ka inn tung um ko bu in zeiruang ah dah Falam nu le pa nih thawhbuar nan na khit mi cu nan ka olh. Cucu Falam mi ah nan ka rel lo maw Falam in maw chuak seh tiah nan ka duh tiah a rak ti hna i an rak nawl i an rak i lawm tuk ve i cun anmah thawh te kha a rak thawh ve tiah Falam mipi nih Hakha le Thantlang lei kan pale pawl cung an lungput cung i lunglawmhnak an ngeihmi kha an rak chimmi ka theih bal. Cucaah cun nihin ah Hakha khua a sami vialte nih hin Hakha hi Hakha ah hin khual um in um hlah usih. Mipem in um hlah usih. Kan kan umnak si, kan hmun si ve, kan vawlei si ve, kan ta si ve, Hakha hi kan ta kan ta si cio timi kha lungput ngei cio dih usalaw Hakha khuachung i inntung a dirhmi paoh hi cu kan peng le kan tlang ca i kan khua le kan ram ca i kan thawh ko zong ah zaanghlei te hun cawi in Hakha khuachung ah a ummi ralhrang kan ṭhio khawhnak hna hnga ding le Hakha pi a luat khawhnak hnga ding caah cun thawh hrimhrim ko hna usih, caw cio ko hna usih. A herh ahcun ri zong cu i khiak ko seh, i tuk ko seh ti kha kei cu ka lungput si. I tuan deuh ka chim cang bantuk in i Zophei pa zong kan um lai, Falam pa zong kan um lai, Tedim pa zong kan um ko lai. Kanmah le kan khua kan peng kan tlang cio kan thawh ko men lai nain Hakha pi kha kan tei khawh ṭung lo i ralhrang nih a kan uk ahcun Hakha i inn le lo na ngeihmi le na khuasakmi kha a sullam a ngei hlei lo. Cucaah cun kan zapi tein kan tei dih a hauh caah khan Hakha zong nih Tonzang tuknak ah hi chat le ngat te phaisa kan thawh ko. I Vanzang hrawnghrang hna khi zoh hna ulaw Hakha kong zong ah chet le ngat te Rungtlang au thawng ti bantuk zong ah phaisa thawhmi an si ko. Cucaah cun a hlei in Laitlang i kahdohnak vialte caah hin thazaang chuah ko hna usih. Kanmah kan pengtlang lawnglawng ah khan dir hna hlah usih. Cun a pahnihnak ah atu ah Hakha ah operation nganpi timhtuahnak kan ngeih caah khan Hakha khuachung i khua a sami hrimhrim nih cun a hlei tein zaanghlei cawi ko hna usih ti kha pakhatnak ah dotkhatnak ah vun chim ka duh. I cu a dot hnihnak kha cu ka thluak tau ngai ee. CDM CDM Oh, maka kha tu hi ke cu fiang hlang ting ka chim ko lai i phundang zong ah i ruah hlah u law. I CDF kan dir hnu CDM tuah a um hnu in Hakha Chinpi ne hi Kawlram chungah CDM a tuah bikmi state kan si Kawlram chungah. Cu chung hmanh ahcun Hakha cu a pine zung a um, Kheyai zung a um, Myone zung a um, sianginn a tam, cun sizung a um. Cu tikah Pinya wan ṭhan, Cemmayi wan ṭhan in a dangdang zung wan ṭhan vialte tuak tikah Laitlang chungah a tam bik kan si i cu chung in Chin pine ah ni vialte zoh tik zongah Laitlang ah hin Hakha hi CDM a tuah tam bik kan si. I CDM vun tuah i kha zung a dir bak lai ti kan ruah nain Hakha ah atu wan ṭhan CDM a um hnu in a rak lut tharmi a tam bikmi hi Tidim, Zomi pawl, cun Mara, Falam, mah myone pathum hi Hakha ah atu wan ṭhan tam bikmi an si. I hi pawl hi tampi ton deuh cu kan rak tlaih tawnmi hna le ralrin kan pek hna zong tampi an rak um. Nain pakhat rak um ve mi cu CDM tuahmi kan unau cheukhat kha Hakha khuachung ah khua a sami tampi an um ve rih. Hakha in a zaam lomi. I Kawl ralhrang nih zeitin in dah an kan tlerhkhonh ve ti si ahcun nan CDM pawl tlerhkhonhnak nan tuah hna, tlaihkhihnak nan tuah hna si ahcun CDM a tuahmi pawl kha kan kawl ve hna lai, kan tlaihkhih ve hna lai timi kha an bialehnak si tawn, an kan tlerhkhonh venak. Cucu dot khatnak ah khan harnak kan tonmi. Dot hnihnak ah kan ruah ṭhanmi cu tu cu kan movement, kan revolution movement hi khi tlawmpal cu khi hoi aa thleng thluahmah mi kha dot dot in um i a voikhatnak ahcun daite lamzawhnak si. Lamzawhnak lawng in a tlamtlin lo caah CDM in cozah rianṭuannak pi kha dirter khawh ding kha dot hnihnak kan tuah. Cu lamzawhnak le CDM tuahnak lawng nih khan kan cozah kan ram dothlennak ah khan a phi hma chuah khawh dawh a si lo ruangah a dot thumnak a kan duh lo bikmi hriam kan tlai. Cucaah cun atu cu a biapi bikmi cu kan ram chan khawh ding caah cun lamzawh zong si ti lo, CDM lawng zong an za ti lo i a biapi bikmi hi kan teinak ding i a biapi bikmi pi cu meithal i tlaih bak in i kah kha si cang. Cucaah cun hriamnam caah phaisa a dih tuk. Caah cun CDM zong kan nau le zong CDM kan hawi le zong ruah ning tluk in kan bawm kho ti hna lo i cun CDM a tuah lomi pawl va tlaih khihnak caah rian le kuan va hman le kan thazaang va hman len le kan ralkap kan nau le pawl tlaih khih ton ve kan nau le pawl a hliam hmatuak kha first priority a kan chia kho ti lo. First priority kan chiahmi cu i kah bak kha si cang. Cucaah cun CDM a tuah lomi pawl hi pakhat pahnih khi pi nih hmuh sin hiti bantuk khi ai hmuh sin department pakhat i lutlai pawl khi kan phil khawh hna kan tlaih khawh hna ahcun ṭhahnem a hlawk ko. Asinain zung staff rak lut tharmi ṭukṭak pakhat pahnih kan tlaihmi kha a san ṭhu peng ṭhiamṭhiam caah khan kha pakhat va tlaihnak caah khan ṭhiam le nam hi khuasing ah kan nau le lu a hau. Thalazak tampi phaisa zong a dih cun nunnak ca zong ah khan hnangam si lo harnak tampi a um. Cucaah cun fa cu kan pe hrimhrim lo. Hi cu kan mawhchiat hna. Mi fawi cun condemn te ai kan ruahmi tu cu kan tei tik ah CDM a tuahmi le non CDM pawl hi zei bantuk farit in dah kan rilh te hna lai i ram kan ser ṭhan tikah zei bantuk dantatnak dah kan pek te hna lai timi kha mah kha tu kha mah mechanism tu kha tu ah khin biatak tein kan ruah. I cucaah cun tu lio ah hin vun tlaih khih le kha bantuk in vun hrem thong thlak kha ti bantuk kha fakpi in tuah awk zong cu ṭha ko hna in khan kha nak in khan raltuk kha tha ka pek deuhmi a si caah khan kha zawn te kha tlawmpal te cu kan thazaang nih a phak lo ruang zongah khat pahnihnak ahcun tu ka chim cang bantuk in kha tuahnak nih khan dothlennak teinak hi a phi hma chuahpi khawh dawh si lo kha nak an raltuk tu hi thazaang si deuh ka ruah ti kha kan ruah caah khan kha lei kap kha fak tuk in kan cawlcang lem lo ti zong kha vun chim ka duh tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran na lai vun that special na vun chim kan vun din deuh rih lai e. Khi ka kan global kan chair kan president sinak hin khat ka van kal ta lai e. Zeitin dah a hmuh ning kha pakhat tete ka van hal ve la atu ah he president pakhat dirhmun in mi e peng chungah khua khua president pakhat na rung ṭuan piak lio si caah tu Rungtlang au thawng ah khin Hakha CDF ca rian a ṭuanmi bak kan si ko zaang hle a cawimi bak kan si ko na te an comment khe mi atu zan ca a va chial a um tuk lem lai men la lo ke ka zoh tuk lo a comment chia chia hna rak comment mi le kha bantuk a chim mi hna pawl kha zeitin dah biacah le ruahnak cheuh na duh hna te kha pakhatnak ah van in hal ning law mah pakhat te van in hal lo silo mah te cun van kan na ruahnak van kan cheu ve ding in a hniarlawn global hniarlawn kan president kha upat na hang van sawm. Na aw aa phit. Seh ka lawm hot. Si atu bantuk e mah bantuk rungtlang au thawng comment chia in a rak tuahtu hna minung pawl hna caah hin biacah ka duhmi cu zei ruang ca dah an caah hmuhnak conak aho nan ca zongah miatnak a um lomi kan khua kan ram kan miphun dawt ruang caah zaanghlei cawi tein hi bantuk in rianṭuanmi hna comment chia in comment an tuah lengmang mi hna ca ṭhalo a ṭialmi hna hi cu kei cu an thaw a chuah sawsawhmi nun man ngei lomi minung an si ti khin kei cu ka hmuh ko hna cu. Cun mah bantuk pawl minung nih khan cun te atu ka bia zong rak ngai hna seh law kei cu atu voikhat biachim ah sawm i a rak ṭhu i chimmi ka si. E cu anmah bantuk te floor sawsawh mi sawsawh dirhmun in khan ka lungthin thiang tein ka chim. A nung sawsawh a thaw chuah sawsawh mi minung a sinak kha a khua zongah a ram zongah a chungkhar zongah Khrihfabu zongah khoika hmun zongah a tha a zaang a ruahnak a ngeihchiah chawva zong kha a lang bal lomi mah le mah lawng rawl aa barh lengmang mi phun minung pawl nun in kha bantuk kha a luangmi a si. Rungtlang au thawng nih kan Halkha caah a au lo ah ho nih dah a au lai? Chim tu o. Rung Halkha caah Halkha nih au lo ah ho nih dah au lai? Halkha nih Halkha ca au lai, Thlatlang Thlatlang ca au lai i Falam nih Tidim nih anmah an ca cio in an au cu. Kan au hau cu, nan au hau cu. Nan au lo ho nih cun dah au lai? Mah ca cun kan chung a kan thlet ah khin lufah si din he um bal lo cu. Kan chung a kan thlet si chung thlet si te kha din ve a hau. Cu ve bantuk in Halkha kan damnak hnga ding ca cu Halkha bak nih au hau. Mah ca cun a luan cia caan ah cun atu ah kan dothlennak he pehtlai in kum chiar te ca kan don tawnmi cu Chinland Council in khan ca kan don tawn. Asinain tukum ah cun ca kan donmi zong kha aa dang deuh. Mah ca cun Victoria Camp in khan cakuat kha a ra cang. CNF, CNA, CNF ca min in. Cucaah cun a peng a tlang cio in khan CDF ummi nih mah bantuk in dothlennak ding caah phaisa kha mah te cio in halnak nawl an in pek hna bantuk tein ṭazavun tein nanmah le nan ralkap kanmah le kan ralkap hriam le nam le kuan le zen le ei le din le sil ai cah cun kan au lo ah zawng nih mah au lai mangau nih dah au lai Min Aung Hlaing nih dah a au lai? Mah ca cun molh tuk hlah hna usih ti hi von nolh ka duh. Cun a hleikhun zawn atu bantuk in tla a kan au piakmi, zaanghlei a kan cawl piakmi, nan zate cung zongah lawmhnak bia zong von chim ṭhan ka duh. Kei cu kanmah kan umnak ah hin Chinland Club lei in siseh mah bantuk dothlennak ah zaanghlei cawimi kan naule hna zong hi thazaang ka pek tawnmi hna cu Lai miphun hi Bawipa nih a siammi a sermi miphun kan si i cucu kan umnak ding caah cun hmun le ram a kan pek cucu kilven ding zong ṭuanvo a kan pek cu kilnak vennak hnga ding ca vialte ah Bawipa nih minung a kan ser i hmun le ram a kan pekmi kilven hnga ding ṭuanvo zong a kan pek chihmi rian cucu kilvennak hnga ding caah nan ṭuanmi hi Bawipa rian phun khat nan ṭuan a si tiin kei nih cun kaan hmuh hna tiah ka ti. Nanmah ca phaisa nan hal lo, nanmah ca kut nan dok lo. Cucaah cun hihi Pathian rian ṭuan phun khat si ti bantuk in mission rian phun khat bantuk in i ruah u law ningzak lo tein ralchia lo tein hihi rian hi hmai ah biatak tein ralṭha tein fonpi u law kan hruai ko ti hi zaanghlei a kan cawipiakmi hna sinah hin ka biacahnak hi a si tawn. Mah cah cun atu mah bantuk in comment chia aumi ruangah nan tha chia hrimhrim hlah u. Zeitik caan hmanh ah Khrihfabu zongah khin kan hmuh tawnmi cu phaisa kongah a phun a ciar tawnmi khi cheuhra cheukhat thawhlawm a thla thengmi le Khrihfabu a daw thengmi le cun Khrihfabu ah thahlei zaanghlei a cawimi khi an si theng bal lem lo. A pum zong a pum huaha lo. A caan te ah ara pum e. Zeitin na mi an cawlcangh si ti hrawnghrang ngiat ah a rak rami, Bawipa sunpar pek zong a rak ra theng huaha lem lomi, kha bantuk pawl phun kha Khrihfabu zong hnahnawhnak chuahpitu, buaibainak chuahpitu khi an si tawn. Mah caah cun atu ah hi bantuk comment chia a tuahmi ruangah rianṭuantu upa vialte nan thachia hrimhrim hlah u ti zong thapek kaan duh hna ee. Cun comment chia a rak tuah lengmang mi hrimhrim hna kha kan khua kan ram kan miphun kan Halkhapi a daw lo i a huatu a dotu a ṭhektu kan si timi lungput zong kha rak i fiang cong ti zong kha ka van in cah duh hna tampi ka lawm. Hot. Kan i lawm taktak a ṭha taktak seh. Eh, um, biahalnak kan vun pe colh lai. Pakhat te kan van in hal duh dep duh nolh rihmi cu a Chin miphun caah Chin miphun caah khin atu ah khin kan Chinram chungah khin ṭhatnak ah kum li chung ra kan dohnak ah khin a phunphun in a thil a cangmi um cu chungah cun naa lunghmuihmi ti khekhe an tuahmi hi cu a ṭha ko timi na thapek Hakha CDF si zongah kan rianṭuannak chungah an rianṭuannak chungah thapek na kan duhmi le naa lunghmuihmi pakhat le naa lung si lomi a poi bak he cu i remh sehla a ṭha lai timi remh dingah na ruahmi vun kan cah vun kan ruah ṭhan dingin a kan president upatnak he THO president ka kan van sawm. Eh, siseh ka lawm hot. Lai miphun caah kai lungsi bik cemmi cu Kan miphun le kan ram dawtnak lungthin he keimah caah ka nunnak ka caan ka innchung tang caah ka future caah ti kha ruat loin a herh si ahcun ka miphun caah ka ram caah keimah bak nih ka nunnak in ka thisen in erh si ahcun ka cawk lai i ka doh lai i ka ṭuan lai i ka thlen lai i ka nunnak tiang herh in ka pek lai tiah hriamtlai in kan miphun ca nunnak petu vialte hna le hi bantukin kan ralkap hna pawl nih biatak tein an cawlcanghnak le mah hihi a pakhatnak ahcun kaa lungsinak ngaingai le mah hihi dawtnak hmanh ah hin nunnak ah hin nunnak pek ngamh tiang dawtnak nak sang hi um hrimhrim lo i hihi kaa lunghmuih taktaknak a si. Cu a van changtu zong atu nai ka van chim bantuk in Cu bantuk in biatak te e an cawlcangh an ṭhawn khawh nakhnga ding supporting biatak te e hechet tiah hnulei in backup tu rethei hruaitu le media kip in zaanghlei cawitu hna felfai te ram le miphun caah rianṭuantu nan zate cung zong ah hin kaa lunghmuih i kaa lungsi hringhran ko ti zong kha a pakhatnak ah von chim ka duh. Cun a pahnihnak na halmi te ah khan kan miphun caah na lungsirem lomi na timi zawn te ah khan Lai miphun caah hin a poi tiah ka ruah i ka lungsiarem lo bik cemmi cu a pakhatnak ah hin Pathian dawtnak kan theih lomi hi a poi bik tiah ka ruah. Pathian dawtnak kan theih i kan pianthar si ahcun automatic in nainganzi ah kan lut colh. Pathian dawtnak a theimi cu dai tein dothlennak kong ah hin um sawsawh khawh phung si lo. Zei ruangah kan ti si ahcun Pathian dawtnak kan theih sin rualrual in miphun dawtnak a ra. Ram dawtnak a ra. Kan pawng kan kam kan chak kan thlang caah dawtnak a ra. Zawnruahnak a ra. Cucaah cun Pathian dawtnak kan theih lo si ahcun cu dawtnak zong kan nei kho lo. Zawnruahnak zong kan ngei kho lo. Zaangfahnak zong kan ngei kho lo. Cucaah cun Pathian kan theih lomi hi a poi taktak ka ti cu cu Pathian theih lo bu in rian kan ṭuan. Cu Pathian kan van theih lo hnuah a van zultu cu zeidah a cang kan ti si ahcun Vawlei lei zong siseh, biaknak lei zong siseh, kan Lai miphun chungah rawhnak a chuak lengmang tawnmi hi zeitik caan hmanh ah Pathian a ṭih lomi hna hruaitu, a ṭhu in hruaitu ahin kan buai peng Lai miphun. Vawlei lei zong kan zoh ah, biaknak lei kan zoh zongah Laimi biatak te kan buainak hi hmuinu hmuipa le santlai lo santlai lo nu santlai lo pa ruangah khin a si lem lo. Lamkam a ṭhumi nu, lamkam a ṭhumi pa zu tama hna ruangah khin Laimi hi kan buai tuk lem lo. Laimi fak khun kan buainak cu a hlei khun in biaknak siah vawlei lei siah hruaitu lutlai lei lengmang in kan buai i cu hruaitu lutlai lei in kan buainak a zawn zong cu ka chim ka biahram ah ka chim bantuk Pathian dawtnak thei lo bu in hruaitu kan ṭuan tikah minung hawi sin a zaangfah zawnruahnak nun kan nei ti lo. Bawipa kha khuazei ah dah um ka tuahmi thil Bawipa nih a ka hmuh timi kha ruat loin kanmah duh paoh in thil kan tuah rian kan ṭuan. Keimah hmuh ning, keimah uar ning, keimah duh ning tiin rian kan ṭuan tikah kan Halkhapi nih zeidah a herh, kan Lairampi nih zeidah a herh tiin rian kan ṭuan tawn lo. Cucaah cun minung tampi nih nun kan i palh i minung tampi nih ningcang lo pin rian kan ṭuan ruang caah kan miphun kan miphun cungah hin hlawhtlinnak teinak kan hmuh khawh hnga ding zat zong in kan hmu kho lo i dawtnak kan ngeih hnga ding le rualremnak kan ngeih hnga ding kan ṭhawn hnga ding zat zong kan ṭhawn khawh lonak zong hi Pathian kan theih lo ruang caah kan biachahnak, kan khuakhan lairelnak le kan chiaṭha ṭhenfelnak ah khan Jesuh nih ṭhenfelnak kha a kan neihpi lo ruangah kan tisa sinak pi in biakhiahnak kan tuah tawnmi nih hin mi ngaihchiatnak hi a chuahter tawn timi hi ka hmuh voi tampi in ka hmuh tawnmi a si. Kei atu bantukin ka von ṭhut voikhat a si caah sau deuh tein von chim ta rih ko ning law. Atu bantuk kan dothlennak he tiah pehtlai in Lai miphun vialte, Lai miphun lawng hlah, Kawlram pumpi in kan tho ciammam e. Biatak tein atu tan dothlennak hnga ding caah hin ṭhangphawknak hlerhlaunak biatak tein a um. Sihmanhsehlaw a luancia caan chungah CBC USA kan pale hna pawl nih an kan tawlrel le an kan vaivuanh dih 12 million an kan vaivuanh dihnak ruang ca hin Lai miphun hi kan ṭhawnnak hnga ding ca kan thahrumpi hi zakhat chungah an 60 bak he an kan chah. Cu zong cu biaknak lei kan pa le hruaitu lutlai Jesuh min Jesuh a zum lo a min lawng a theimi hna pawl nih kha bantukin an kan tuah. Kan bia fah zongah fak ko seh. Zei ruang ca dah mah bantuk thil an tuah? An tuahmi thil he Jesuh hmai ah kan tuah ti he an thei lo maw? Mah ca cun sinpia thamtham cu a fawi tuk te. Sinpia ruah ah maw upa an ṭuan? Kan ram ca dah an ṭuan deuh? Mah kha kha ṭha tein kan ruah a hau. Cucaah cun a lam kip in a zeilei paoh hmanh siah rian kan ṭuan cianak a luan cia ah hruaitu lutlai lei in ningcang lo thil kan tuahmi vialte hna he a si si a si khawh ahhin cun ṭha tein i ruat ciamciam u si law kei hi ka dirhmun ah ka dir rua lo ti kan i fian rualrual in hin dirhmun ah ai tlakmi hi ṭhutdan zong kian hna u si law a ṭha ti zong ka ruah. Cun cu lawng si loin hi dirhmun ka dir si cun Israel miphunpi zong kha Moses nih Kanaan ram a rak hruaipi hna lio Pathian nih hi hmun i tho Kanaan ram ah a rak ti hna khan nangmah nih na kan kalpi lo si cun hi hmun in kan i thawh kho lai lo tiah Moses nih Pathian kha rak leh bantuk in hruaitu lutlai dirhmun a si kan miphunpi an kan ṭhithruainak hnga ding ca hin Jesuh nangmah lo in cun zeitindah hi ka miphun ka hruai khawh hna lai tiah Jesuh hi au hna u sih. Cucu lungput nun kan neih lo si ahcun kan miphun chungah i ṭhithruainak cawlcanghnak le thazaang chuahnak ding caah hin rawhtertu le lampialtertu menmen kan si ko lai timi kha kan miphun kan i ṭhithruainak chungah hin Jesuh tel loin cun kar kan hlanmi vialte he kan caah hin a poimi thil lawng te si ko lai ti te kha ka van chim khawh tawk seh tampi ka lawm. A ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk ti kha van ka duh ai. Kan caan vung kal cuahmah. Kan caan a van a van a herh si ahcun kan tam pah eh. Kanmah team lei kan pa le kan pu le zong kha biahal le nan duhmi le biaruah nan duhmi um si ahcun tlawmpal kan caan kha minute zeimawzat cu kan van in te lai eh. NA lei kan president ah khan ka van kal ta ve le pakhat ten atu atu Hakha laknak ah hin 2025 chung laknak ca hin tunai ah CHO lei kan president nih a chim dan hoih in kan van chim si ahcun catial dan zong kha a van i dang e a peng zong nih ca he tialnak nawl halnak nawl nan ngei ko timi a van chim dan khan cun ca he tial nan i tim ve maw a khua khuan ta chunnak US ta si ahcun US lawng ahcun mi e peng nih a kan tlaih mi e nih an ṭial si cun zuet hniarlawn lawng kha va si hnga a va bi ngai hnga sinain nanmah nih Rungtlangpi nih si Hakha CDF nih nan ṭial sin global hniarlawn pi khin a va si ah khan cun thazaang hna va ṭhawng deuh hnga hi ti bantuk ti kanmah khua atu zan cu kanmah khua ṭhut caan a si cah khan a dang khua zong kamah te khan na tuah usil global in a au dih sehlaw tampi he me peng chung tampi he thazaang a chuak deuh hnga lo ma ti khi keimah pumpak ka ruahnak si ai caan ha ṭial nan ti maw cun tuah hna khi a ṭha nan ti maw zeitindah rianṭuan kal ding si lai ti te kha Hakha laknak caah update bantukin van kan chim ruah ve ṭhan ding in kan president e kan president upatnak kan sawm. Siseh putlawng ka lawm tuk. Na khan mi kan le hlan khan lawmnak te kha kan u hika kan pu hla thun sin te kha vun chim ka duh i tuzan kan telpi ca kan lawm tuk timi kha keimah pumpak zong vun chim ka duh cun pu hla thun biachim mi kha ka uar tuk e amen amen vun ti pa lamang e ka lungchung te khan cun ko ka mi ca khan si a biachim mi kha a biatak Ce zawn ruahnak zong nei hmual zong nei tuk mi si. Hi kan lawm tuk timi kha vun chim ka duh cun na rianṭuan mi tete na vun kan chim cun na tu bantuk in Hniarlawn cu Laitlang ah cu thei lo mi kan um lo a kan phak an phak bal lo zong Hniarlawn hei ti bantuk Chuncung hei ti bantuk cu paih ṭhawng mi khua kha an si vun theih ngai mi khan an si te Hniarlawn nih bochan mi hruaitu global pi hruaitu zong na vun si tikah khan na rian a tam ko buak pengtlang zong khua zong na vun hruai mi ka vun hmuh cun Khrihfabu zong hruaitu te na vun si ti khan kan lawm tuk timi kha chim ka duh. Mirang nan ti tawn mi cu rian hi rian biapi hi khin na duh ahcun rian tampi aa khinh mi kha va khinh hna ti ma cu ka khuaruahhar ngai i i atu nangmah hin a tling ngai ka vun ti rian hi rian tumpi khan vun kiam mi te tuzan biachim mi te thazaang ngai si putluang tu na khan a si ko ahcun next zong khan a si ko ahcun pu hla chun man tu khi thlakhat voi khat a kan tel pi hrim hau ti mi te zong kha tlawmpal te a vun chap ka duh te kan i lawm tuk ti mi te kha lawmnak vun chim ka duh pakhatnak ahcun ni biahal mi te khan tunai zong khan ka vun chim cang i a hmasa ah khan sana te tling deuh khan ka vun chim lai a luan cia mi zong khan kan ca cu kan rak tial ko na ti khan North America min khan kan tial na chim mi zawn te kha hmaan tu kum hi cu um a luan cia mi kum ah khan cun kan president pa khi kai Hakha le kan president pa hrimhrim kha Chinlung le khan khua sa deuh ti ding kha si an meeting kha tam tuk ko tukum cu a zei zei si zong ah global Hakha CDF supporter sinah caan ka pe ve lai ti amah zong nih khan i catial tete zong kha kikai Hakha CDF kan president nih khan a vun tial lai te tha ti khan cun khua kip hrimhrim peng kip pengtlang kip a khua kip hrimhrim nih khan catial lawng si lo khan tonnak kha biaruahnak ti kha te ngeih aa tim timi kha kan i tim hna timi te kha tawi te putlong vun in let ning law ya global ning ti khan te cover ding in khi kai CDF Hakha tu kha cu any team North America kan ti kan keimah le kanmah EC hruainak deuh khan fund kan vun kawl mi si America ram chung North America Canada he kan lalpi pai Canada si Canada le US ram chung kha kan ti roi tu tan hi cu khika krong le kan president CDF Hakha kan hruaitu pumpak nih anmah nih caan rak ṭial lai anmah pumpak he zong kha tonnak kha appointment kha tu zarh ah hin calendar kan vun suai te lai hmai zarh lei cun thong kan i thanh te hna lai timi te kha vun chim ka duh ṭhan i te tukum hi cu kum dang he dang lo tein kum dang he a khat lo nawn tein kal kan i timh ko ca khan tuzan i rak ngaimi tangmi te zong khan kan ṭanpi timi te kha vun chim ning law ka lawm. Siseh kan i lawm um biatawi fiang le thiam vuak ahcun number one salai kan i lawm ah ti ding kha si. Eh, kan kan salai kha anmah lei computer alai battery dih le kha alai kha chiat tuk e atu zan kha cawa bia kha van siseh ti kha van kan chim e kan rak sawm than ter kha bantuk khai kan pu le dang zong van kan ṭhutpi lengmang lai siseh kan i lawm kha kan nolh lengmang lai cun atu cu kan thawk ka si Hakha laknak ca ding ah 20 25 ca kan thawk ka si caah hihi page hi ka hmun ah hin mi tampi nih hak a bikin Hakha peng minung nih bia kan theih i phaisa kan thawh khawhnak ding caah a zohmi le tuzah a ṭhumi minung kha kan biapi tuk ti kha van nolh ka duh ve. Cucaah cun na biapitnak kha a lakka na siter tunai ah CHO kan president nih a chim bantukin thaw a chuah sawhmi men kan si lonak ding cah khan le CDF Salai Un San Aung nih chim bantukin mi ngia tu sawsawh ngiat sawsawh mi mi ngia sawsawh mi kan si lonak ding ah khan tuzan thawk hin cun na na caan na sining na chawva rak i te ve hrimhrim ding in van sawm kan van in duh hna. Sisehlaw hika kan pu kep kha kan van in sawm ve ta lai em. Nang ha ka uar phun te minung na se. A uar bak hin kan uar na biachim ha piat ngai ve kan hnu na na biachim ka ka uar nai zong ah Hakha lei Hakha lei silo in Laitlang na hung tlawn chung Hakha ram chung e kan ralkap hna cawlcangh ning tampi na hung hmuhmi chungah minung he zan khat a ṭhumi le thaizing a ṭhumi kha kan i khat lengmang lo cah khan nangmah nih zei khi dah atu lio ah 20 1.7 million ting hlei sarih dollar ting hlei sarih hmuhnak ca ding ah hin Laitlang chung a biapi mi na hung hmuhmi he pehtlai in zeitin dah ramleng mipi sinah biacah na kan duh ve bia vun kan cah ve ding in nangmah upatnak kan vun in sawm. Seh, tluang, nau tluang kan ti lai mu. Tampi ka lawm. Comment pakhat te a hmasa bik ah vun chim ka duhmi te um i ka hin global Hniarlawn president hi a men lo. Cun bia hi biahmaan a chimmi hi mi nih hin huat ngai seh. I biatak taktak bia a chimmi le lungthin dihlak in ram le miphun a ṭanh taktakmi hi mi zong nih huat khun nih macun mi zong nih khin soisel khi a tam taktak. Cucu ka hin atu ah Global Hniarlawn President nih a chimmi hi ka ngaih lengmang tikah hin kan i lawm taktak ti kha chim ka duhmi si. I ka hin kan president NA kan president hi Hakha CDF a ṭanh bakmi si ve. A ṭanh bak ve i misoi cu ing bak ve. Nain anih hi a zia ṭha ngai. Kan president hi. A leh cu leh pah hna ca khi a vai mi khi ka zoh pah ko na a leh cu leh pah hna na NA president hi a kan ṭhithruainak hin a lungsau bak. E, a caan caan cun keimah hmanh khi vai ka lungdongh caan khi um nain anih a lung rak dong lo. E, khi tluk khin a thin saumi si. Cun a ṭanh zong ṭanh bak, cun tei zong a duh bakmi si. Tuzan zongah ka hin Hniarlawn Global Hniarlawn President he nan khat bak. E nan ka lawm tuk ti kha hmasa bik ah chim ka duhmi si. Siseh, Pu Tluang, minute pathum pali cu reng nawn in ka vun ṭhuat lai. Se tukum he kum thong hnih le kum 20 le kum nga hi ka dang bia pakhat hmanh ka chim hlan ah kanmah Hakha khuahlun hi vun chim ka duhmi si. Tukum kan khua le kan ram Halkha caah hin kanmah Halkha khuahlun hi vun chim ka duh hmasater bik i hmasater bik ah kum li chung hi thi dek bakin kan cawl ko, kan cang ko. Asinain kum li nak in kum nga hi kan cawl deuh hau. Kum li kha cu timhtuahnak lawng si rih i atu cu a taktak ah luh ding kan si cang. Cucaah cun Halkha CDF caah hin tutan kum thong hnih le kum 20 le kum nga hi cu CBC USA nih an kan kholh lio i ting thum le thong 20 le thong kua kan chuahpi mi zat kha chuahpi kan i zuam hau. Zei ruangah na u na nau do an cawi dingmi, thlai an pat dingmi, na cawm na ken hngami na u na, na nau hi nifa te ral an tu i nifate an thlan hripi puak he an thu an dir ti hi fiang tein naa fiang ma kei ka hmuh hna i kaa fiang mi si. Nihin ni ah ka va kal i Laitlang ka va tlun tikah pakhat hnu pakhat in ka vun chawnh hna i ahodah an si, hodah an si timi khi kan i chawn thluahmah i a mi pakhat hmanh an um lo. A mi pakhat hmanh an um lo. Rawl ei awk an ngeih lo ahcun a cawm dingmi dirhmun bak ah a dirmi kan si. Docawinak an ngeih lo ah docawi dingmi dirhmun bak ah a dirmi CDF Hakha khi an si. A hmaan ning te kan chimh hna. Cucaah cun mah hna kan ṭanpi hna lo hin mi zeidah kan ṭanpi hna lai? Fiang tein ruat hmanh u. Ahodah ṭanpi awk thil hi pakhat hmanh um lo. Atu ah ka hin kan president, global kan president nih a chimmi bia ka uar ngaimi ka lungput pakhat a simi cu zei si ka fok bia si lo, a hmaanmi bia si. Caan tawite chung lawng ka nung cang lai. Bible in kan tuak a si ahcun khua le ram le miphun caah ka thih hlan te ah hin rian ṭuan ta ning ti ka duh bak te cu. Cu ruangah a zei bantuk sipuazi zong ka zuam lo. Te cu a piat bak si. A zei bantuk ar zuatnak kal zong ka zuam lo. Susi tuah zong ka zuam lo. A ruang cu ka thi deng cang. Ka thih hlan ah lungsi tein ram le miphun nih cei cikcek tein ṭuan ta ning law kan Kawlrampi hi thleng ta ning ti hi kei ka lungput bak si. Cucaah cun tuzan ah hin kan lungput cio kan chim tikah kan ruah tikah hin kan lungput cio hi kan ngaih a si ahcun kan Kawlram hi a rau bak lo mi si atu hin a rau bak lo. A par pahlek te lawng a um cang mi si. Cucaah cun tukum kum thong hnih le kum 20 le kum nga hi cu Halkha Halkha peng Halkha tang bak hna usih law million pakhat le ting sarih ting hlei sarih chuah hi cu a awl bak tiah ka ruahmi si. A awl bak. Cu lungput kan ngeih cio i kan ṭan a si ahcun a awl bak. A tampi bak hau lo. Thawh hi. Inn khat nih thongkhat atu hin Halkha chung ummi Halkha peng ummi nih inn khat thongkhat in vun thawh men usih law million pathum chuak lai. A reng taktak bak in chuak lai. Ma cu har ma kum khat caah A har ma tuak hmanh u. A har tuk lo. Kum khat caah kan tuak a si ahcun kum khat caah cun a tlawm pacak te lawng si. Thakhat zakhat lawng si. Thla 12 ummi thongkhat le zahnih si. Thakhat zakhat in. Cucaah cun hihi kan thawh ahcun million pathum bak chuak. Kha tluk khan ruat ruat hmanh u. Cucaah cun inn tung kan lo in tukum mi cu inn tung kan lo bak in thawh hna usih, ṭang hna usih. Macun rak kan zoh hmanh u NA i rianṭuantu phaisa khawh le a vak mi hi zei ruang ah dah kan vah mi hi zei ruang ah dah heh tiah phone kan in chawnh hna i phaisa kan in kholh hna heh tiah zei ruang ah dah ticket kan in zuar hna mi hi kanmah ca si law kan tuah lai lo a hau lo. Kan ram le miphun caah teinak kan duh ruangah kan nihlawh he kan thazaang he kan hmuar kan ka he kan zeizong ten tok ah kan ṭangmi si cu. Hi bantuk hin ṭan rak la cio hmanh u thongkhat thawh hin an i foih te lai. Cucaah cun tukum hi cu zei kan ti hnga thongkhat cio kha holh hmenh nan hau hau lo mu. Ca pek len nan hau lo. Atu hi nan zoh lai i tlang aunak hi tu in rak i ring cio thongkhat cio kha a ummi vialte Halkha chung ummi he Halkha peng ummi he thongkhat rak i ring cio. A dih rak thawh thluahmah u maka zel hin rungtlang zel hin a dih holh hmenh hau lo va len hau lo nan thaba nan lungre thei ti tu in rak kan ti u law rak kua thluahmah u thongkhat duahmah a za makha a tampi Khrihfabu chin zong ah va kal hau lo zei len zei len pakhat hmenh hau lo Thongkhat duahmah rak chuah u. Nihin ni ni thawk seh tuzan in rak chuah thluahmah u, rak rawn thluahmah u. Rak ten u, rak rawn thluahmah hmanh u. A rauh hlan ah million pathum kan hmuh lai. Cucu chim ka duhmi si tuzan ah. Laitlang lei ralkap vialte, Halkha CDF ralkap vialte an zapi tein ka hmuh dih hna. An zapi tein ka ṭhut ka dirpi dih hna. Zeidah an lawh, zeitindah an ṭhut an dir, zeitindah an um ti zong ka theih dih hna. Va tlung hmanh u, phaisa thawh lomi pawl hei ti ko seh. A zaimi pawl hi va tlung hmanh u, nan ningzah lai ning. Nan ningzah lai ning, an hmai nan thlah hna lai lo ning. Mah ahcun nanmah tein nan kal ngam rih lai lo ee. Halkha phak ding ah khan nanmah tein nan kal ngam rih lai lo ee. Aho nih dah an don hna lai? Fiang tein thei u mah zong kha. Ralkap nih ma an rak in don hna lai? Mah zong hi kan i thei lo cu. A tlungmi nih dawk ah kan theih dihmi si cu. Khi khi si. Khi tluk khin rian khi an ṭuan. Halkha khi Pidawta in lungbiakinn in a ṭhang le lei khi democracy ram cang. Mi e peng vialte democracy ram, Halkha peng vialte hi democracy ram si dih. Rungtlang le thawnghrang te le tukmatek te lawng khi dawkaw ralkap ram ko cu ralkap uknak. A dang paoh cu Halkha CDF uknak lawng te si dih. A zeihmanh um lo mi si khi. Cucaah cun mah paikuar khat te tangmi khi thongkhat cio in tukum kan thawh a si cun a tling bak i kan kanmah ta chuak bak ding si. Pathian nih hin a kan zoh sawsawh lo cu thluachuah a kan pekmi kan si cu. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah chim ka duhmi cu phaisa hi inn tungkan lo kholh rak hau hlah. Hi Rungtlang zel hin inn khat thong khat Halkha Halkha peng kan zapi tein rak rawn hna usih. A dih. Lungret thei len in pava veih zong a hau lo. Rak rawn hmanh u a rauh hlan bak a tling lai te. Million pathum a tling lai. Zei ruangah kanmah Halkha khuhlun te hmanh nih CBC USA nih an kan khol lio ah ting thum le thong 20 le thong kua dok a kan chuahpi cu kanmah Halkha khuhlun ting thum le thong 20 le thong kua dawr thar nih kha vun ni vai di reng reng tuk khi ka theih tuk kan thawh duh lo i kan lungkhawn ca tu a si ka theih tuk mi si cun thongkhat kha cu thlakhat zakhat in a thawh kho lomi minung dirhmun ah hin cheu thum ah no cheu hra ah cheu khat kan um lai lo mah cu cu chim ka duhmi si tuzan caan ah hin fak deuh in bia hi vun chim lo hin dindor dindor khom ahcun kan tum chuk zungzal le a si thiam lo. Mah ca cun tukum mi cu ṭang hna usih ti kha hika rungtlang au thawng in vun in sawm kan duhmi hna si. Nan cungah tampi ka lawm kan ngaimi nan zapi Pathian nih nan lungthin chungah rian ṭuan hram seh ti kha a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Patluang ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Bia ṭha ṭha tuzan cu nan van kan ruah a sunglawi taktak ka si. Caan he van um rih seh tu hnu na si pakhat hrawng van la rih ning la ti ka duh ngai na tein zei ti awk ṭha ti lo eh. Siseh law tuzan ah hika hmun ah kan rak kan telpi mi mipi pawl nan phaisa nan rak thawhmi update kan tuah khawh lomi um si ahcun van kan ngaithiam law tlai hnuah caan maw zei maw tiin update ruah van i zuam hna lai. Cun tuzan he Global Hniarlawn Organization President nih a kan telpi zarhpini kha US ram chungah mi e a kan chairman mi e peng chairman or president tiah ti khawh si. Cu nih cu a van kan telpi le mi e peng thazaang ta zeidah lawh ti zong kha tampi a van kan ruah ṭhan te lai. Cu nih hnu cun a hmai zarh ning ah ni zong khi pakhat khat eh an chairman an president khan kan contact dih cang hna ti khan an van kan telpi lamah chungah kan pu le kan ralkap le hika lei ah kan president te maw kan CS te maw rungtlang team kan rit deuh mi kan pale deuh nih khan an kan telpi lai e kan pahnih cawh khan bia kan chim la kha ti khan a fiang lomi fianternak le thazaang a peknak le zeidah kan tuah ti kha a fian chin lengmang lai caah hi rungtlang aunak theih he mi tampi nih kan theih he Hakha peng hrimhrim nih cun a bia a thei lomi an um lonak ding caah kanmah le group cio zong ah khan share kha vun kan bawm law cucu kan theih dih a si ahcun phaisa thawh zong ah hin kan thazaang a rak chuak hrimhrim lai ti kha ruahchannak kan ngei. Siseh a donghnak ah hika pu kan CHO kan president nih khan donghnak biatawi na von kan cah le na von kan cah dih tikah hika hin kan kan upa simi Pu Lalpi pa nih khan a donghnak kha amah nih biacah pah siseh lawmhnak biachim pah siseh amah nih a ṭha rem a ti ning khan a donghnak a von kan khar piak te lai e CHO kan president kha na siaherh biatawi cah na kan duhmi von kan cah lo mah dih in kan pu kan pa hika kan hruaitu Lalpi pa nih khan a donghnak amah biacah pah le a herh ti ning in a donghnak von kan kharpi te lai. Nan zapi te cungah keimah pumpak in le hot an in lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti te kha van chim tak ka duh mi si. Tampi ka lawm CHO president upatnak caan kan in pek. Ka lawm hot. RCK he ka chim duh hnga dingmi ka lungser tete pawl zong kha ka van chim pah dih ko. Hi bantuk tein caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan serpiakmi cung Pathian cung zong kaa lawm. Cun nanmah zaanghlei cawi in retheitu nan zate cung zongah kaa lawm ti zong kha van chim ka duh. Hmailei ah kan ram nih dothlennak hlawhtlinnak tlamtling kan hmuh khawhnak ding tiang chuaklak tein Bawipa nih kan miphun le kan ram kan minung dirnak ding ca umnak ding ah a kan pekmi kilkawi chuah khawhnak ding tiang in hma kan lakpi kho ding in Bawipa nih nan lam in hruai chin ko hna seh ti te kha ka lunglawmhnak a donghnak lei khel te ka vun chim khawh tawk siseh la tampi ka lawm hawt. Lalpipa nangmah lei tu nih khan ca man la ding ka vun sawm ve kun kha. Siseh kan i lawm. King Lai pa he Vei ah na fapa hlasak thiam lawng si lo, na chimmi pawl zong hi tuzaan ah kanmah Rungtla Au Thawng seh kan chairman pa hna cu thazaang tampi a lak ti kha keimah pumpak zong nih ka vun hmuh i tuzaan na kan ṭhutpimi hi Rungtla kan mipi ca lawng si lo kanmah Rungtla Au Thawng i a ṭhumi le NA team hrimhrim zong thazaang tampi kan la timi te kha a karlak ah lawmhnak biachim pa in vun chim ta dawh ka vun duh i na chimmi vialte kha keimah pumpak zong thazaang ka la ngai. Cun ka hin Salai Ngun San Aung zong kha a vun tlaunak sau ngai. Tu kha Pa Tluang nih a vun kan contact piak piak i vei ah cellphone le vei pawl kha a tlamtlin lo ruang khan online tu khan a vun thuh khawh lonak tete zong kha vun chim i tuzaan a chimmi vialte a tlamtling dih. Vei ah mipi nih nan kan ngeihmi kha ṭha tein vei ah an chimmi hi kan chimmi pawl hi kan ngaih ahcun a fiang ngai ko ti ka ruat. E kanmah kan khua kan ram Pathian dawtnak theih cun khua le ram dawtnak thinlung kha a ra colh tiah a vun timi ka hin kan u Thun nih an vun timi kha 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 si ko. Caan tampi ah hin zeidah Pathian dawtnak ka thei ti ṭung i ram dawtnak thinlung a ngei lomi tampi kan rak um i tuzaan kan vun chuah dih ko tampi cun Hakha kan ṭhawn a hau. A ruang cu Hakha pi laknak ding cun Hakha CDF hrimhrim hi kan ṭhawnter hau thazaang kan tampi kan chap a hau i kuanzen hman cawk loin a herh ahcun vei ah a thla khat chung zong hi vei ah na second pahnih minute pakhat zong din loin vei ah kuanzen zong hi ruah sur surter kho ding tiang khin a herh ahcun zelhpiak khawh ding hmanh kha kan i zuam ding si. Kan tei hrimhrim lai. Pathian nih nihin ni caan tiang ah vei ah pumpak cio nih tette khan ding nan nei cio men lai. Dothlennak a thawkka in kan hmuh kan tonmi a tlawm te lo. I Pathian nih kan umpi hrim ko teinak chung kan lut lai i khi Hakha i inn a langmi vialte khi him zong a him fawn lai rungtlang zong kan lak fawn lai ti khan nuam taktak in teinak chung lut khawh ding thlacamnak zong kan kan zuam lai. Ngaihchiat chawva hrim zong khan vun ṭan khawh cio zuam hna sih. Pa Tluang nih a vun chimmi a vun halmi kha ka vun uar ngaimi an vun Salai zong nih a vun lehmi kha vai ah tangka zong hi a tuk lai le zong i tuk ding si. Hika le zong a tuk i inn lo a ngeimi hrim cu a ho ho ti loin vai ah i tuk dih ding si timi kha tuanpi ah ka rak chim bal ni kum kum hmasa khan kan pu le kha an nih vai ah an i thlachiat pa dantat ding tiang hin tah kan ruah pa ṭha ko lo ma an inn zong cheih piak piak ding ti tiang zong kha capo biatak zong ka rak hal bal hna i tu cu a herh ahcun kan thawh ṭung lo i kanmah vai ah ram dawtnak thinlung ngeih bu tein kan thawh ṭung lo cun kha bantuk lei zong kha ralkap uknak tei duh ahcun hramhram zong hi tlawmpal te cu vun hmun pah zong a hau ti men le ti zong kha keimah pumpak zong kha vun ruat pah e nan kha tluk tiang tiang khan cun lai lei i kan pu le kha ruahnak cu an nei lo asinatein chim duhmi cu ramleng ummi Hakha tefa vialte Hakha khua hrimhrim i inn ngeimi inntung a bunhmi hrimhrim kha cu pel lo tein Zeitilai tang khi atu tan dothlennak i kum thong hnih kum 20 le kum nga hrimhrim hin cun a loh theih lo thongkhat cung bak in chuah dih khawh kan i zuam hna lai timi kan message kha si law April thla hlan ah 1.7 million bak chuahpi khawh ding in vun ṭang tuah hna sih. Khakhan a rannak in Hakha hi vun la selaw i thlopbulnak le khi vei ah thlavai kiang kan umnak sau cang caah khan biatak tein ṭan vun la tuah hna si timi te kha tuzan kan message kha a si ko caah khan kan thinlung chung vun cin kan hna sel ka hin kan NA president zong na ba bak ka theih ko na manh lo tuk nain Ka hin global Hniarlawn chairman zong kan ṭhutpi na vun ti upat pek nak he na vun ṭhutpi ca khan keimah pumpak te zong kha ka vun in lawm ngai e na cung lawmhnak tampi kan ngei e cun ka hin kan pu ṭhun te kan u ṭhun King Lai pa zong kha na cung lawmhnak tampi kan ngei hmailei zongah i Vaimlo ah thazaang i pehtonnak le i peknak tete zong kha vun kan ngeihpiak khawh ding khan kan zuampiak lo timi te vun chim ka duh i mipi vialte nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Tuzan ah update kan tuahmi kha a tlawm te lo i zarhpi zan cun tam chinchin in nikhat hnu nikhat zan khat hnu zan khat tam chinchin in khan update tuah ding tete zong um kho ding khan mipi nih thazaang chuah khawh ding kha vun zuam hna selaw timi te kha vun chim ka duh i tuzan kan tlang aunak cu hi vial in kan vun ngol lai i Bawipa na dawt i Bawipa dawtnak a theimi fale nih cun Bawipa nih kan Pathian nih a kan pekmi kan ram le kan khua te hi zei ti lai kilven dingah rian a kan pek chih ve timi te kha theibu tein tuzan cu mangṭha dih u, chun ṭha dih u law zarhpi zan ah kan vui i tong ṭhan te hna lai. Nan zapi tein Bawipa chun an pe ko hna seh. Bye bye u.